Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafo le lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matangofie o le aso tofi mua mua, aso mua mua iuni lua afe lua tolu. Ia, vi ia le atua ona o le whaopopo ina pea. Le whaitau au whae o aso le soifua le mamalu le atunuu. I le susui susunga i au ona tatofia le atua mana i o lātou whaletua. Iso se fata tapuai. Ia ai mei se fo i le maua lungo Samoa i ona tupu maona e. Le au sina sina i tamaa matina mātutua. La veloa Samoa sa ia o lava. Ina i alo mawhanau whaafitai i le atua. Ia on nei fo i aso o lo whainonga ina le. Sisina e o le tangawai o se tātou atunu i Samoa. Ia mo le whainonga ina fo i o le tātou tūto atasi. Ia po wale toi pūlea tātou i whainga whaakolone pei o na iai. Na i o tātou tua āmasa waisi o tātou atunu i tausanga ua mawai. E moli whaafitai tele i le atua ona i o tātou tua a ua taatia mai. Tāpua i mai ti asa ona o le ngasu o le tai au. Ma le whaingata sa lātou wasaina. Si saolotonga awana i o tātou ia tātou Samoa lea la o tātou ai lea manu ua ulu. I le nei tai au fau tātou te whaamanatu i nai. Ia le sisinae o le tangawai o se tātou atunu ua tātou tūto atasi. Ua le toi pūlea tātou
E tama papae ia ua pule lava tātou e tātou lava whaafitai ai i le atua i lana pule whaasoifua ia te o tou mātua ia meise i tātou malava wa tātou waulia fia mai ai le ne ono sifulu ma le tasi o tausanga talu ona tuto a tasisi o tātou watunu o Samoa. Whaafeilua i atua i sungai au na tofia le atua i so se whatatapua la wafionga pātele mākusi hei Solomon le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Paramata. Lau susunga le whaafeangai ngā le maota o Samoa o vi inga o le atua. Lau susunga Reverend Esau a Sora Viena le ana. Ma le whaletua ia upulasi. Lau susunga i le toia ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tau Leota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoalii. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia mātau aina. Sunga le whaafeangai ngā mālolo manu mālo le Uniting Church. Reverend whaaumomo poleka ma le whaletua ia nātia vai ua poleka. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta ainu umuli anga abi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tofai Ono ma le whaletua ia Katanari. Pa io a inga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afio whaatui to o whale ula lau na amtasi ma upu ia te oile motsa talofa lava. Le Maleifua mai o le au mamalu sa tātou malo ila na fionga. I le tui a ana tui ma le li whano wa le to a soala uvi le lua malo masiofo me se le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaia puipuia ia tau tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ais na ioti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi ma le whale. Profesa Dr. Afualo luanga lau whale tau loa manubu tsa lele ma le whale tua e meise o tupuma e o le tau tua Samoa. Le tapua inga le hao sina se o tātou watunu good morning tu le epa whai ai ma le whale tua ia maungamu. Whetalenga ia se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Alofi po le patuu ma le whaletua ia Viena. Le afionga ia vui Niko la uofo ma le whaletua ia Molly. Good morning Molly. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti Telesia. Sekola Siti Katoot. Good morning Telesia. A lele matapula se umalo fereti funga so vali whaalama au. Pea fo ili whetalenga ia tio inu ese Paula Banks. Julia Molly, Selina Aling Nahio, Elizabeth Maslin, good morning, Maria Akia, Mese fo isina le Burton, na naifa umuina, Leana le tupufia, ma le faletua ia moananu, good morning. Felice tautolo ma le faletua, pe fo ilau fili a rona whaingafa ma le faletua, le afionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le alamisa, ngā fopura sa alua tele moas ma le tausi ia Susana, Maasili ifiti fulisia inu tele ili whaaso tau ma le whaletua ia matau ta lofa matau. Fatia lofa povi ma se iuli, whale ula fatia lofa. Pea fo ililo fotua manu ma le whaletua ia Baby Fretton, good morning baby. To alima pope ma whai ai noa ta lofa noa. Papa wali i Paulo Ioane ma le tausia a kenese sa ipele kome ma le whaletua ia anofale. Le sisunga ia papali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whaletua. Tapua i le whau ma le tausi ia pepa. Whaletangua i Farani Swan ma wheo taitos. Pea fo i whanaea upo le wawawai i ma wha amanu. Silia la e o kene ma le whaletua ia le Lovi Burgess. Pupu i whatu e lia tau ili ma Filipina. Pea fo ia le whitalainga ia moe malo tani elu tito ma le tausi ia lua timu. Sione haitang Eloisa Samoa. Ma Eloisa Samoa, good morning Eloisa. Tau e tia ta afua sua ma roini, ta alofa roini. Ma tau tia sa ngana a pelu se aso man faltua ia Celestina. Tu au pepe Josefa Setema ma Coleti, good morning.
Stevie Upati, pia foi fetalainga ia mati malanga o maa. Tupai o le vaililingi mau mua nanu ma le tausi ia Marina. Tanga loa ta se samatai ma le faletua. Whanana i pupu pani pasa wha apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma le faletua ia Diane. Vai tovi Filemoni ma le faletua. Pia foi tio sa wha atonu ni umata mau salafa. Manuianga luengo ne aso mau. Atalina pati o le stawa Henry au tanga baia. To o amatai ono sa itu whanatu eti maulalo. Ta lofa Solomona. Pea foi le pisunga ia peni ma ia neta motunuu. Petronia salele veni kuva ma Anita Siliva. Le wii ma peta salue. Se yuli lango ta lofa se yuli ali i lango. Fina umoni molipola mo se ma Maria. Ulai. Fono i moana langa aia pere sauma. Pea foi toi surusuru ngā tau mati elive ma fa aumu. Peretise mo e vau, good morning. Trisle musu mo auru le leota mane ahinga. Manuali ia sofa tau vau rivo pitone, tau vau esekia. La uluna le vau tele wepi ma le tausi ia sita. Ta atitimoki siota e me se fo ile fionga ia tui fasina. Perkin tau vau hido. Olo manu usini ma le falitua. Ta lofa Livingstone awelua piwiva tuala Maria Play Clock. Tina matua ia silulu. Pea foi fai ngafa miskei ene liko ma ana vau saa. Talenga ia lofi posi a moa pe ilua ma le tausi a Rosita. Na mula ulu ti umalu e Sarah liu fau ma le faletua. Misala au ma le faletua ia stuila. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai, good morning. Tupa ifa salafa ma le tausi ma le aingali. Se ta Tamara pea foi matafo e Ramota Hilton. Le faletua ia laine lea tatipi lea fionga ia lolo matauama. Ma le faletua ia ngafa se fulu pa ului. Talione Vitale ma Caroline. Ross tui le tufunga faumui na po wesi tangi ilima matania. Sinau le vaiana uli tawai le musu ngā uta Brown. Ma le tausi ia tina mesele. Talenga ia ngia vai luanga se upule, good morning. Tapua inga le ekalesia katoliko Samoa i Ruti Hill. Talenga le wharefitu lio vori tufunga ma le tausi ia nā tia ma le nofua alo. Liuliunga tā le tau wha le taulangi Ropeti Stewart to le afoa. Ma le tausi ma le nofua alo. Ono fia nā uma mānaia ma le whaletua. Ma le afionga ia sula Daisy. Ma le nofua alo. Le tapua inga le sao. Tau manu pepe sopo tā whea mali i tonga tuki. Ma le whaletua ia peka pāka tonga tuki. Good morning. Manuia ngā duenga whai o le nei aso. Ma se le whetalainga ia sa mau. Le atinga ngai ono soli ta mali i timani sa mau ma le tausi. Ma le a ingali ia vi ia le atua le nei tai au fau lau whetalainga sa mau. Tali tonu fo i umaua se tuto atasi fia ma le saunga le emu mo lau whetalainga ma tausi ma le a ingali. Ma futa mai o le malo le atunu i lungo apio fōling. Ai me se fo i lungo le tato YouTube. Ia ma le tato interneti. I le ma ua tau suafa. A o le anganga whaaloalo e whaafeiloa ia te o tau malaba. Manuia le tuto atasi o se tato watunu u le nei aso. Whailunga ina le tangata lava ia ilo ne ia loto whaaftai. Ia e me se le loto fuatia ifo i le anganga le lei. Ono o le alofa tu le no o le atua. Tato waudia mai le ono spun maltasi o tausanga. Talu ona tuto atasi se o tato watunu. Lunga le apio fōlinga whaaftai tustusi mai. Tai fo i mo whaamanuianga e me se le tapua inga. Whalitua i sianava te vita kio sianava. Tai au manuia la o fionga le tausala ai nuu whaapea la fionga i ato le foa. Manuia tele le nei tai au in tato whaasoa alo whaatu. Whaala ina tutu alava o Blue Heart. Ia lango ina le tato HRPP. Ia le atua whaaftai tele le. Tustusi mai le mamalo se tato watunu. Tai lava le mafuta mai so se awala. Ea whapea fo i le fionga ia tui whaasina Birken tau vau hido le fo ua mafuta mai tui whaasina. Ea whamanuia le onos fun maltasi Samoa. Good morning ili nganoam ainu u whaangia tanga vai se tato watunu. Whapea le tapau whaasina ia to le afoa. Ea whaafitai tele lava ne fionga tui whaasina. Manuia fo ile aso malolo nei aso. Se
seni whaingafa tuilangi. Tai au manuia I tō awhionga o loo wha tau whaataua tātou por kalame HRPP, Blue Heart, manuia le nei aso I fuafuanga uma, whaftai tele lava, seni whaingafa tuilangi, seni whaingafa tuilangi, ia manuia fo ine nei aso whaftai tele tusi mai. Ti osa whaatonu ni umata tai au manuia I lua fionga na lei ain tole afoa, manuia po kalame nei tai au, ia, whamanuia le atua tapua inga, mai se fo o Blue Heart, lango le HRPP vi ia le li. Whalitua ia sina lei person, so I fua manuia ma o tau vi inga, whamanuia le atua, po kalame God bless, lei no Blue Heart, lango le HRPP, mo kasita lo to mau, tai au manuia I la wafionga to le afua whaapel tau sala al mota, manuia po kalame God bless, lango ina le HRPP vi ia le li. Tifa fatia lofa good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Se lau pasene lango ina o tatou polkalame. Se lau pasene fo il lango ina o le HRPP. Se lau pasene lango ina o tuto atase se tatou watunuu. Ia mai se tapua inga vi ia le atua tifa. Manuia fo inia yaso. Wi I fono ta lofa ila o fionga tole a foa ma inu. Ia manuia fo inia yaso. Jay failunga se me atu. Good morning Mount Samoa. Good morning, Miss Beautiful. Ain whaapele a fionga I le tapau whaasina. Tole a foa Blue Heart. Ai le ngata I lea o le a fionga ata noa te sa. Ma loso I fua maua ma le langi mama. Ma le I fua mai whanunga le lei o le nei tai au fau. Blue Heart. Whamanuia le atua tātou po kalame o le nei tai au fau. Yo isi fo I Blue Heart tutua. Alo whaatu. Se lau pasene langolango ina o le Blue Heart. Tapua inga ia mes fo I whaangiangi o tanga mai. Asi o tātou atunu u whaaftai tele jay. Manuia fo ilo waso whaaftai mo whaamanianga. Asa pese tā lofa o ele tausala o le mauta Samoa vi ingo le atua. Whaatalo whaatu fo ile fionga le tapa au whaasina. A fionga ia tole a foa. Ai maise le insinia ia mai tā lofa lava. Whaaftai ile alofa o le atua o tātou aulia mai le nei aso. O loo wha manatu ina ai le tuto atasi. O si o tātou atunu uvi ia le ali ia lo whaatu mon pokalame nei tai au. God bless, line o Blue Heart, tapua inga. Se lau pasene le langolango ino le HRPP. Whaaftai tele asa pese manuia lo waso. O le tausi ia timu au vaatito. Good morning my beautiful. Mount Samoa ingo le atua family. Ta lofa and good morning beautiful tausala. Tole for and Mike. Tole fua oso ata noa wha manuia le atua. Ia manuia fo ine ia so fi amnga luenga timu. Ento la masoe so I fua manuia I lua fionga tole fua ainu uma Mike. Manuia po kalame nei tai au God bless. Mafuta mai melepone wha manuia fo ile atua Angela. Seu maa lofe retifunga good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Ta lofa atu le lua fionga I le suafa manu malo Yesu Keriso. Nei fo ia so fo mai le atua ia vi ia pea lo na lofa malonanga lelei. Malonanga lelei lava le atua. E lelei lava le atua ia so uma. Ai wha manuia tele le tātou po kalame nei tai au God bless. Alofa tele atu tapua inga mai se fo ili langolangoina. HRPP e ala Blue Heart e o lelei lava le atua. Taimi uma, ele le atua. Le fionga ia tangaloa Vincent ala timu, ta lofa ainu, ilinga noa sawa inaya ma, tole afoa my best, manuia le pokalame, God bless, whaftai tele lava tangaloa, manuia fo ilo waso, ma le whalitua, ma le ainga lii. Wi fono, so I fua manuia ilua fionga, nei tai au fo, manuia le pokalame, ma tangofie, lua lai na tua lava o Blue Hearts langolango ina le HRPP whaaftai wii manuia fo ilo waso. Ngā luafi sau fo I tai au manuia I lawa fionga tore foa pea fo I la lelei o pokalame le whalitua ia ainu Mike tato insinia manuia lava nei tai au whaaftai ngā luafi sau fo I manuia fo ilo waso.
Simoni Solomona, good morning. La wafionga tole afua en ein u fa apea Mike. Blue Heart langolangoina le RPP fa aftaitele. Se ko mai lalo. Pafalo poe ma lo so i fua manuia ma langi mama la wafionga tamaita il motsa. Ayo ein u fa apea le fionga tapa au fa sina tole afua. Ai taina ni fo ile sunga ya Mike. Aba noa le leile nei yaso e whaatasi atua i haua i nei. Ai pangā lea lo wha anoa noa. Walu pē fo i lunga le tātou fua. Ona o le siseo le tangata o lo o sisiina le fua. Ia tātou maali lia ia ona pau a fo i o. Mea o nei vai taimi i wo o i mea pē. Muli anga tele soti. Whātalo whātu fo i lau sunga ai o ainu ud, tau salan mauta, vi ingo le atua, whāpea fo i le tole a fōa, ta pāu whaasina, sunga i a Mike, whāpea le pa ia maualunga, male mamalu le au whaafonga, i lunga o le nei por kalame, mata ngō i le maota Samoa, vi ingo le atua, tālofa lava, whāftai tele muli anga tele soti, manuia fo i lo waso, God bless. And my best, Joyce Leau, whaaftai mo whaamanianga, tapua inga, mai se langolango ina o tātou HRPP. Veronica a Sam, tai au manuia i lawa fionga ainu uma tole a fōa, whaatalo whātu i nei Samoa, kimu ka kou i Samoa ngei, a o lea e whaile, whaamanatuina o le tūto o tase o se tātou. Ma atunu, ma kua alu pē asi a tātou fua i lunga, ai anga sisi e le ao le malo a kong e angiangia ai angiangia ai le anga o le pale mia sa sisina la lua le na tu al Blue Heart ya Blue Heart forever fa time mo lango ina o le RPP e fa ia kuala e oki ai aki le anga oki ia on sa ia Felisa Ioane so i fua manuia i la ua fionga ta pau whaasina tole a fōa, lau susunga le tau sala o le maota ai nuu, whaapele insinia o le pokalame i a Mike, tamama tina mātua mpa anga uma o le maota Samoa, vi ingo le atua ta alofa lava i neia so fau, se lau pasene le lango ina o le HRPP, a mai se fo i tatou pokalame, ia mai se fo i whailoa se lau pasene, o le alofa o le atua e ala i lima matua, ma walunga le anga leo le atua mo Ioane, mo Felice Ioane ma le ainga whaaftai wha manuia le atua. Elisabeta ina ma lia le ngaoi ta alofa lava ia o tau fionga, ia manuia le pokalame o ne yaso, manuia fo i le ono sifun man tasi tau sanga o le tuto o tasi, o si o tātou malo, lua laina tua o Blue Heart lango ina le RPP ia ai mai se fo i o le sisina e o tanga vai o le tātou watunu whaaftai tele lava ina wa ai atu le angia le mai o tanga vai ai anga o mai e sisi i o sini Simoni Solomona ia mafuta mai melepone whaaftai Simoli manuia fo ilo waso Trisa Mainet ma lo lava le soifua ile nei tai au fou manuia le pokalame o le nei aso God bless Jay Failunga se me atu ia se lau pasene tolu laina tu o Blue Heart whaaftai mo lango heni walese i koe su e mai po me wo ye hen ta alofa i lau sunga al faltua ai nuu whaata alofa atu fo i le fionga ia to le foa sunga ia Mike whaaftai pokalame matango fie nei tai au Matango fia vi ia le ali, God bless, alo fatu, Blue Heart, ai mese tapua inga whaftai o le faltua. Lango malosi tato pokalame, mes fo i tato Blue Heart, HRPP, Medusa Glory White, ta alofa lava maota Samoa vi ingo le atua, very pretty ai nuu, se lau pasene, lango le HRPP, ia ai mese fo i tapua inga whaftai tele lava, nuia fo i lo waso. Jei whailunga se me atu, pei se sisi ngā fua ma ngumi ngai sisi ngā fua. Se te, se mo koe ia whakupu whalau i lawe kele. Manuia
Ma o laina tu o pluha te tolu. Manuia le aso ma ona fuafuanga. Se lau pasene le lango ina le pluha te me se fo de sisina le tatou fua ma anu minumi. Ia ono sa ia o le a ea le mea o le a tatou faya ne ia. E pule lava le fai ngā malo ia la kouskaidi. Nas ta alofa lava. Ta iao manuia i le tatou pokalame. Ia tatou weva i le ne yaso. Ea, oso le mea i le whaasaina. To o amatayo. Good morning ainu umato le afoa. Manuia le pokalame. God bless. Blue heart. Mai se le tapua inga vi ia le ali. Vetalainga ia ngā whapura sa lua telemos. Blue heart. Whapea fo i le angiangio. Ngai o tieima mangafo le mana ia la fua le angiangia. Ia e mei se fo il whailoa mai lima matua. E lima. Ia o fetula na e lima. O lo mawalunga le anga leo le atua. Mo le fitalenga ia ngā whapula sa lua telemos. Le tausi ia Susana ma le ainga li ia vi ia le atua. Tal tonu o lo whapea na uma le mamalu sa tatou ainga. Heita le tatou ainga. Heita a pipi. Ia e mei se fo isa tatou tamai au ainga. Le mau tau Samoa vi ingo le atua. Aperamo tuinga so i fua manuia i lua fionga wha manuia atu le atua le pokalame alofa tele atu wha tai tele lava le tusi mai le mamalo sa tatou atunu. Whai tau matau, tau Langi Johnson, ta alofa so i fua manuia ai nuu wha apea tole afoa wha aftai pokalame alofa atu mai melepone. Ia, o lao tō ia uma whai o ne whaafeloa i mai nei tae ao i tātou pokalame ina ua tō i lua sifunu ma le 2 minute o na tāle o le i tūla e walu i sini au se tālia. Ia whetau i fo i ale umi o tātou whaatalofa o le fo i ale i o mai ia le whai mālu tae au le lo po whaakau sa wali a kua i o langa mālu tae au le sisi ngā fua le whaatari ta ma tina mātua. Ui lea i o le a tātou woi se vi inga o le atua, tātou te whelo sipi whaatasi ai, ia whaasolo lewa lea o le tātou pokalame, se ia o fo ina whaiwina nei aso mai.
Tosifunu mane fitu minute ona tale o le itu lai valu i sini au se talia ia le viiga na o le atua sa tatou felisipi faatasi ai ki le ilopo ia na au faipeseaga le viiga o le atua ia aua ia o le au faipese lava mai Ruti Hill ia pei ona saunia le kalesia katoliko sa mo Ruti Hill saunia le tatou insinia tatou te felisipi faatasi ai matile pe taia faafetaile faafetaile mafuta mai nei taeao faapea foʻi pesi tuala soifua manuia le pokalame matagofie faafetaile lagolagoina le itaapipi uifono matagofie viiga o le atua faafetai mai ma le Samoa viiga o le atua mai Australia faapea foʻi le ofioga toleafoa ma le tausala faafetai tele lava le mafuta mai o seni faigafa tuilagi toe faatalofa atu i tou afioga fou foʻi le faalogologo atu asiasi mai foʻi niusila asi se o tamā o faigafa manaia tele le pokalame ia o loo ulagonaina mai foʻi pago mea o loo nonofo ai manuia le aso Blue Heart lagolagoina le Blue Heart ia faafetai tele lava te o le faletua manuia foʻi asiasiga i niusila lofa tele atu foʻi i le tamamatua ia faigafa faapea foʻi le faletua ia e mese foʻi laufili lofa atu foʻi iā laufili umisi atu lava laufili ua leai foʻi se laufili e alualu ma valaau mai ia laufili ia e fia valaau mai te valaau mai lava iā toleafoa faamiss call mai ia o le telefoni iā toleafoa e free e free mea uma lalagi ia e manuia lava faalo lava le tausimatua tai ia te outou tausiga o le tamā matua ia mai se foʻi tinā ia malo e mulimuli mai lava galuega amu ia foʻi outou o loo soifua nai outou matua talu ai lea ua mafuta mai ia le tatou faimalu taeao le afioga i le tapaʻau faasina iā toleafoa tuia ana ave aumalaga tama faasausau o le itumālō o lena tuuina atu ia ia o tonu mai pea ia e meisen mo e umi le leo faalua ke aula le wala mai ia a o le faaululuga foʻi o le aiga malosi man foʻi le fetalaiga le laulu o le taulauniu ia a o le presidene o le ekalesia katoliko Samoa i Ruti Hill le autostusi o le puleaga faakatoliko Samoa i Paramata malo lava toleafoa faapea kaʻika ia ua faakausavali aku lo maluka e ao i ona o loo faatali tamā ma tinā matua Malo soifua manlagi manuia na usuga ai niʻu nei taeao matagofie le fou ma le matagofie o le atua lea ua tatou sapi ai foʻi ma tatou faasoa faatasi ma lanagaga lenei taeao viia le lofa ma le agalelei o le atua tamā ma tinā matua ia o le aso nei o le aso o le tatou sisigafua le aso foʻi lenei le aso tatou te mana tunatu faatasi uma e lava tatou uma lava lo tatou talitonu i le atua ma le faamaoni le nganga le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe auā le saʻiliga o le ami o tonu o le atua tonu se o tatou atunuu ia o le aso lanei o tatou vaai ai foʻi le aso nei ia a le ua sisi le tatou fuʻa i le faigamalo agasala le faigamalo soli faavae soli tulafono ua manino uma i tatou i lē faapea la avea ma mea la tatou faavaivai ai avea ma feʻau tāua mo tatou uma lava ia faapena tatou maua lava le agaga o le atua taimi tatou te faasoa faatasi i lenei pokalame lo tatou faasoa faatasi ma le agaga o le atua e tusa ai foʻi ma tulaga foʻi o loo e faapena ona iai tatou mafitiaga o le tatou atunuu i mea uma lava tatou te faia e a mese foli tatou naunau i manuia se o tatou atunuu ua tatou malamalama uma le mea loo tupu le alai ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai e ui lava ina tatou iloa o le aso nei o le sisigafua o se o tatou atunuu ia tatou te manatua ai pea o tatou tuaā ia mamatua o failagi i le folauga e leai lava sesi e leʻi ai sona sao i le foufouina ma le faatunagaiga o le tatou mālō tutou tasi o Samoa e o le aso lanei
au ne o tātou mafofau in tangata soli whaavai, soli tulafono, ma whai unga pio pio o whaamisnonga, e le avea lea ma mea, e ave ese e le tātou whaafitai le tua, ono le tisu tātou malo. Le ai lava se mea whaapea, e pongi sa pea, e ai lava te mea malamalama ai, le ai foi se mea whaapea o le apo, e ai lava te mea au ai, ia ta tonu lava le moto sa movi ingo le tua, tātou o tangata e, o lo whapena na iai le ngango le tua, e tātou malolosi, io e le avea le soli whaavai, soli tulafono, le whainga malo, lo whapena o na sisinga tātou fua, tātou loa mele tupu nei sisi e tua tātou fua e le matala ma le tātou fua, e aru lava le tātou fua ma le whaanoa noa, le nsai noa foi le fionga i le taitaisili a dokta tu le epa, ia e mamala le atunu nei, tātou le atunu, wa iai le mea lofa le atua iai tātou, ona mafua mai, le tātou whaavai, na whaavai e tātou tua a, ia le tātou atunu. Wa ana le whaavai a tātou i le atua, se manu fesini ngia umare tele o mea tātou te tala no ai, me la lea, e ui lava na sisi tātou fu e lunga le whainga malo, sori whaavai, sori tulafono, manino man whamaoni nei tangata umalava, ai lea vea ma mea la tātou whano no ai, tātou fia ona o le whaavai o le atua, whaavai Samoa le atua, na whaia tātou tua ama mātua, tu te tono le whionga te sili atu le epa nei tau sanga i na ua mai amuli ro temi, leo tātou fia i nei, e ui lava lana si le tātou fua le whainga malo, sori whaavai, sori tulafono, ai tātou te ono sai, e iei lava le temi au ai, ia per tara nai nu, lua se manatu o whanongo mai o whaapea o tole foa e fuli lang telefoni, o whaapea ni la whamitanga whaafetai lava, tonu whaafetai, ia whaapea taita o whaapea o tole foa e fuli so se mea, e le ai e le fuli tole foa so se mea, na o telefoni a tole foa, pe whea lava lau langi te nofu ai, e vili e tu lava tole foa ia te oe, me la lea ia mo le foa lo whaanga le sunga ia lau fili, me se foa ia whai ngafa, mo le tausi, lea mua maua tu foa i lungo whamonianga nita e au, lo whapena so tai mai, ia whamonia le tu ia te oe ta maa, foa inisia se tele lava, whapena i mafuta e masiau whanau mai whamanuia mai ai, i na yo walo, whanau so se i tuo le nei lau lang, ia mai se foa ina i tato paanga le moto sa movi ingo le tua, whamauina foa se whamonianga mo le sunga i whawhengai ngā malolo ia miskopa lo whapena na siasi atu te oe ta maa, e mori ato lo whaanga le tato moto sa movi ingo le tuwhaftain mo lo vanoa. Ia, tātou tau whai whamalo i le lofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fōu, to le foa, me sfo i mato au tustusi, lungo apio fōlinga, ma sfo i mafuta mai, tapu ai mai, ta maamatina matua i maota malawa i le mwhai on tustusi mai, ia ia le atua le nei tai au o te tonu, o lea ua whatu a sau whai ifo le tātou whai malu tai au, ia ala tātou toi oi se vi ingo le atua e, tātou mafuta atua i fo i nei tai au, ia ma tātou ma whauwhau atili ai pēr i le anga le lei o le atua, ia e ala i le ono sifuru tasi tausanga, talu o na tutu a tasi si o tātou atunu, e moni sau noanga le fionga le tapa au whaasina, whaatatia i fo i au tafa le whai ngā malo, ia e me se fo i le fia sisifu au a titili, wa le mawhai o na whai taulia, ia e tātou mafuta tātou i le atua, ona o lo nanga le lei i nei atunu sa tātou soifua, sa o tau soifua ma tau feola mai ai, o se atunu mana ia tele, sa o ngale mui mea uma, e moni fo i lava e whale tele ni mea tau mawha i lava i tani, ni mea le lei, mea fo i e ina i le talo ma le ulu ma le whai. Ia, ai wha tai lava i lepe i o aso ia, a uma le ia. Ia ua o solo. O mana ia, pe o se mea tua o lo, ai se a fo ia, i le whaia se povi, ai a se ilonga whala velak, ai pe fo i o mea tua o lo, mea tua o lo fo, ia o tama i mea vo ia sais tu, ai wha pele uma ia mea na popo a wa ia whala velave o no tupu mai, ia a me se fo i to le foa, pe i o le tele fo i o le swing o le tau mafa, ia o le moa, tuli lava le moa lo matua ia anga fo, ia lei fo i se moa le a inga ka nganga ngofo mai. Ai ke mila le.
Mai ke mina pa ko mo ai. Ya ne te u fa pe o fia mases. Te mina pa ko mo. Te ri lo ina le te mina enu sa ne dei la vertau singa ia. Ai no na la tala titi na te. Ya sa ta va ia ide. Na ia ta matua foi na le ka kele I longo inga la le to tele le atu nu sa mafatia I na te me le fenga malo le pa ko mo. Ana e sa fenga malo na o te tu o sa mo. E sa okay da vai havia. La fenga tau le mana tua le e foi na le pohani ti mea. Ia e na fa pele sa tano for tau langa na te mea no. Ya na tangata sa no foi nei no folisi po nei ainga foi na mai I tua ia me se fotato mo ta pe o la tona na le la to tua mau ki ngoa le dei le fenga ka nga vai ke mi le foi lova vai tu le pe la wa ka fe lo ku le vai ke mo pa ko mo I vai ke mi le la fo de ka un le ni o pa pu a e po la ele ka pa ma mo vai ke mi ne vai ke mo pa ma mo e sin fai ngoa mo le po ngai vi ma mo Tati e iel pa uma moe to le fua au wale ngatai pa uma moe o so se mea I tala fa tatau I tala fo ata noa le e au mai le tau o le susu sa iai ma le tau le wa iai nei wa tau ngata uma lava mea uma le se me ia ona fo I vai tai me te sau noa iai to le fua sau noa la o la te o I le nu leo sa la I lua I te mtonu lama nai sa iai ia sa avatu ai patu a moa o te le loa fo'i to le afoa e se onga o le fetau I o nei tau mafa wa avatu le atunu. O lo atu le moa atoa. Sa ako nga sau ai poko. Le tasa mai da ako nga sau ai poko pa ko mo au ke le do ni pa ko mo nga. O se le watu le moa atoa e avatu na patu o le moa. Ya. Tele o lo kamala to le afoa. O lona fale la lo I fole e lata le awala le e lata fale a onga mato le mo te a onga I le fo isa fa ya onga I le fitalenga ia tupa I fasala tapo I cook o ke saula e o sole le ma ngai al kuka inga ko inga ole o pako mo fa pi fa kale fo ile le e fala ia o mea lava sa wai so tato watu no ia e fa tai le atua ato e te pai tua ma mafau I tua le tau mawhainga mai o nei tatou tua I le mativa ia lea wa te ia wa tofu le inga malta vale ia whaafitai le atua ia lea wa pei se mea whaingo fie na le wha o mai Ngusila ma Australia whaingo fie na maua fo I pepai o mai ai ma toi fo I atu ia le atua le la umalo sauna le la koe mangkuanga ia le ana ko mangkua pe ia le on mangonge vai la au pa ko mo le sa I vai te mina ke do ai le ngara le ko mangkua I pi isia mo pa ko mo le mo ia mo ne vai te ia on le te mi fina le bako mi mea fina le o va fa ta to tu le mati na te mi la lo fa nga malo le pa ko mo pe le te tara no alo te ma fa lo loto la va pe te mana to ina le ia pia tu langa nai no vai de tau tala tua ia mo fa ma ni me sa tau vai ya mo sa experience foi ia te le tu o sio tato tu no langa ta o nel pat ko mo ia all fina ngalo le tu no ia de fa de fu so na tu vai pia le tasina me mania foi to fa na tu tato o ni tato o na tu lang ia le vo tato o ia ai no ma lo fa tai te le fo a lo wa ia le ngona si dia tu pato mo nai lo me lo o pa uma moe le anga o mea na le la uma I e le tatou engineer whanga ia na tai wha. Yo le ala me o le ala ua I sa mo me o le wha tau I Australia mo tai whaua mo tai o manua tai whaua tangata. Ia tau ia o pakua moato le foa e uma wha atupo. E me se ari supo ma ngai ai ngwing uma wha atupo whalai. Ia uma whalai ia Whakalele. Pauane me whawhaingo fie na ngono le se se ngau kamai ia vai kanonga sa vai kemi o kele koko whama yo ngai mafua mai na le pa umamo ma mero lolo le o sa lo po ngane mafua mai wa aso la sia ka fa no mo le ngata fo isa mo to whama o ne ya tunu o te tari tonu o me ai tu le e sa la vale fa
e mafua I mai nei mea uma. Moe. Tātou Samoa sa tātou tau mafa felesi. Na au mai lava mai le sami kuka loa tau mafa. Ia awhai e toe ia pe watele ia na avela ia lea ia turo Samoa. E tau le umue e a mai fo le pe wa mu mana ia. Ia ona mawhai lea ona tu watu mo le si aso. Ia wafo e le ipusa eisa e tu uai. Sa tātou tau mafa whape na felesi. Ia arke milani ngei. Ia ke le no pe fia sifuru. Masinga pe fia fo ingi kausanga karunga ku uai ngei aisa ile ale tau te watu ama mai fa nga. Ia alme ia sa oila fia ngal ta isili. Wa uma fo le taimi na sang tau mafa le taimi nei ia taimi le tau mafa fili po fia le mea e fitau I mo le soifua malolo ina le tangata lava ia. Me se lava I matua o ta tonu fo I matua ia po sina tama I fasi a lava sina tama I fasitalo po le fai po le taamu ia tau le leia I lava lo na ia moe tau sami lava I mea sa soifua maola mai ai so tatou watunu o ta tonu ia o le umi fo I lea o soifua malolo ina ai pe tatou ai o tupulanga fo ia o le mafua tele o mai pe fo au ia ola makuaki ngā lava lo vai ko I kike au le saule I le tātou mafutanga nei tae au makua I oki ala o vai. Au I lea, ia lea o tātou mafuta, lea tātou hosa vi inga o lea tua, ia ona saso o I lea ma le tātou malu tae au, tātou eva atua ia lea, whaia tātou tala, a ngā I le tātou tuto tasi. Ai. Samoa,
Paftai tele lava Mike mo le vi o se tātou watu nuu ina ua toe ua whame inu te ua te ai nei le itu lai malu to le fua manuia le malu tai au. Whaftai lava inu mo le manoa taua pa leo e fo in malu whananganga na maam tina mātua le vi i lea lo whangaina nei le mang whawhai le HRPP por tātou vāenga le HRPP i le vi i lea le whtua umana usuina ma nei ai o upu Samoa tu lai mai. Lesona nei, leso mua yuni luafe luas pumartolu whamawina foi ele nei foi malu whananganga tai au i lunga o penga te whailangi e mana tua i pere tātou whaasoa i le aso, ma le aso. Ia, o te toi whatalofa atu foi sua whaman malo i sukiliso ni tai au le Maleifua mai Samoa i whanunga le lei so i fua maua ma le langi mama. Ya, o tō maua, pe tātou te mōle lofa tū noa man manuia mai le tōro tātou ta mā a tō mane li ke riso lo tātou li i whaola. Ar tātou tus whai taula i le nei tai au, tātou toi fo i tōre tusio i saia, lona mtau pe lua sumleiva, ar whai upas fumar tōlu, whangata mai le whai upas fumle onu wha mole ngu, pe whai nai whongaina le whiongpaia le atua. O le mea lea ua whetalai mai ai lea lii. Wa whaalata mai le nei nuu ia te au i o lātou lau ngutu. Ma lātou vivi i mai ia te au i o lātou lau ngutu. A ua mamao lava o lātou loto ia te au. O loo lātou ma tau fo ia te au ua oa o ina lea i le upu a tangata. O le mea lea whaauta mai o le a ufaya ai le vāvenga i le nei nuu. O le vāvenga lava o le mea fo i e ufo ai. E whano lava le poto o le tangata poto. E whano lava le poto o lātou tangata poto. E mawai fo i le mawhauwhau o lātou tangata mawhauwhau. O i tae lofa i e o whaitonga fiti whaaloloto ina ia lilo ai la lātou filifilinga i le ali. Ua whai le po uli a lātou mea. Ma ua whaapea ane i lātou. O ai ea se wa ai mai a i te tātou. O ai fo i se iloa mai i tātou. E le o tou e lo o tou whaatu i e se. Pe whaatu saina ea le o mea i le tufunga. Pe whai atu ea le o mea. Pe whai atu ea le mea na whaia i le mea na whaia. E le i whaia lava au e ia. Pe whai atu ea le mea na ngao sia i le na ngao sia o ia. E le aiso na mawhauwhau. Ia whamanuia mai le atua i le whongaina o la nā whionga o whaafonga lona nuu nei tai au. O le tātou urutala i le nei tai au, ua tutulu le ali. Le whapea foi ua tangi le ali. Ar tātou manatu wau. Ua whai atu le whainga malo a le fast i le atua, e le aiso na mawhauwhau. O le tātou tala, ua tutulu le alii, pa ua tangi fo i le alii. Al tātou manatu wau, ua whai atu le whainga malo a le fast i le atua, e le aiso na mawhauwhau. O awinga o nei mawhauwhaunga. Samoa le atunu pele, e le ngalo oi le loto. Whapei on sa afi le tama e pelu, e whape nā foi o mātou loto. Ma o mātou mo onga mo oe, Samoa le pele, le nuu na au whanau ai. Samoa a whai ngalo oi ia tiau, ia ngalo lava i lau 5 tamatau. A whai o te le mana tua oe, ia pipi ia e lau whaiva i lau ngutu. Pe a te siri Samoa i mea uma o te fia iai. Le salamo li nāe, se lau tōsu mai fitu, alono whai pui 5 ma leono. Ai ano maia, le tātou malu tai au, malu whananganga li nei mo tātou li nei tai au, ia po se whāsoa mai fo le whionga pa ia lo tātou wali, e fou ma au le leile atua i aso uma. E whapea fo i le nei aso. Le a tātou, pe le a tātou amata mai i lunga i le whai upa se furuma le tolu.
Au lea o le a tātou a mata atu i le whai upu muli muli o le whai upu se furu ma le ono. Nongo winga, la tātou le a mata mai le whai upu se furu ma le tolu, a la tātou o saolo le whai upu se furu ma le ono i le tātou tusi whai tau ma le whionga pa ia le atua. Lo o tau wha atu e se pe whātusui na ea leo mea i le tufunga. Pe whai atu ea le mea na whaia i le na whaia. E le i whaia lava hau e ia. Pe whai atu ea le mea na ngao sia i le na ngao sia o ia. E le ai so na ma whau whau. Whaftai Yesu. Whaftai le ma whau whaunga. Ma toi te ma whau whau whaatasi malawanganga pa ia. O te ioe, ma tātou ioe, ma ioe, ma whaasa lua tau lasi Samoa i le tangi tau tala le nei al tātou atua, ua tu tulu le li. Ua tu tulu le li. Wale ese mai lea masi o ngā li i matitiva lava sa iei Samoa. Sa sulu sulu nei o ngā li, e tau sa ili se leni, e wha ngā e se ala tama e toa tasi lewa si la tama. Wa tali mai le tua e la wa tatalo. Wa maua le whailonga lo ia se la tama. Wa fo ile tama i le ainga ma whai atu i mātua. E te lua le i fsoswani lava i lo ma fau fau. I le taimina saili ili ai, ia usu enga, ma maua ila u tikiri, maua ila u whailonga whaaloia. O le mela lea, ia o lua whaalonga mai mea o te whaatuni na i o lua te whaia. O lea ma fau faunga, lo o mai e se fe au tā ua mo i tātou ni mele o tupu. Le tau sulu sulu, o le nei tamam, nei tinae, tau su e se lengi lungo le mativa, e wha o ngai le la ua tama e toa tasi. Ma hei a onga le tamititi, ua maua na whailonga whaaloia. O na saulo le whailon tamam o lan tina. Te lua le ia o ina hau whaaloia. Ma le poto ma lea tamai. Mela lea, whaalongo mai o lua ia tea. A tato fe fuli sa i whalau mawha ia, lea fo i mawha u whaunga ma lea tala. O lo tau mai eini mea se lua, me mo mua, e le ai se atua. Al melo na lua, o lua, e te lua le ia onga whaapei o au. E te lua vare lea. O mea na e lua o sau i o tātou mawha o whau. Pe a whamatare ina le tala nei ta māma le nei tina. Masi ala tama toa tasi. Tau sulu sulu e wha onga le atupu te imi nei. E matua le tama sau whaari mailona. Poto malona ta mai. Na i ona matua. Lea lai ei mea i e lua. O le manatu le tama lea. O fo i atu. E le aisi atua. Lua. O lua e te lua le wha a onga e pei o au. E te lua vare lea. Sa whate ia si ngā lii. Le vine po le tō vine sa tō ina i fua mai aini vine le lei. O le manatu na asita māma si tina. E ave si la tama e fua mai aini me le lei. Peitai, ua fua mai vine o ona. Ua whaatau matatau ma whaatui ese i mātua sa tau au tango. Ma tau palu palu ma whawhanga. Ma whaola ia te ia a o tama mea mea. Se a ese mea ele i whaia e nei mātua ina ia awane i fia ai. Ma fia inu ili nei tama ili lumanai.
Na wala au le tua ia Isaia, ma whaatonuina Isaia, ina ia tau atu ia Israelu lona ti ngā, ma lona wha noa noanga tele. Le Isaia la e lima o lona whai upe wha. Se a se mea e toe whaia e lau tō vine o tele i whaia. Se a le mea ua fua mai ai vine leanga. O loi mata malingi le nao nai mātua. E whape nase la ngona Samoa le maota Samoa vi ingo le tua. I le avehai po se te au ta ua o lo mo moni mai e le whai upe sfuma le ono. Mo le whai ngā māloni neia a fia me ma sa tiu perese. Tumili whano sua lau vi ma le fas. Ma ona whai pule uma. Lo o tau whatu e se, pe whatu se na ea leo mea i le tufunga. Pe whai atu ea le mea na whaia i lena na whaia. E le i whaia lava au e ia. Pe whai atu ea le mea na ngao sia i lena na ngao sia o ia. E le ai so na mawhau whau. O upuna mai le hawhionga pa ia le atua. Ai sea lava o le whapena ai se manato se isi. Ao se isi foi, senga. O le whaatasi mai le atua ma whaafonga le lei i la tātou manatu i teimi uma tātou te whono ai. A wā whaauta wa iai lava i ati o tou le mālo le atua. Nai tono le luka suma le fitulu na whaipulua suma tasi. Ai sea lava o tātou whaapolonga ai Samoa. E wheo lolo le polonga Samoa i le au papae ma sifo i tau sanga o tele o tua nai. Nai le polonga o Samoa le au whaapolonga i nai tātou. Ma whaasao ina mai e sa tiu perese me le whaipui pui o noa manatu sa tiu perese o ia o le atua siri ese. Tā lofa ia sa tiu perese ma vui Clarence ma whamsinonga maurunga Samoa. Sunga ia fia me Naomi ma Brenda latu, tumili whano so lau vim whaipule uma le fast, i lo o tau whatu i ese ma whaali lo o tau whawhia popoto, i tai. Ma whaatau fituli, whaatau whaafituli, whaatau mo e solo le malo le atunu. Ia o tau whainga whaati apolo. Ao se isi foi, o lona winga o fia me Naomi mlana whainga malo ma tangata uma le fast, o Satani mo no suli lea na lafo ifo mai le langi. O lea la ua whana whanau i tono Samoa. Ai whana whanau mai ei tangata mai sainga. E le i loa le atua. They are not Christians. O le au Kirsiano i saina. O laira lafi solo, a wā ai loa le tai sai. E tasi lewa le ungo tangata Kirsiano o le fasioti. Samoa o le mele na a fia me sa tiu ma le hao le malo, tumi le whano le whai nei a Samoa. Fasioti Samoa ai a uma lava na o mātou a hinga, le tama o inga le hao Samoa. Le tātou urutala, ua tutulu le ali. Ai se ana tutulu ai le ali. O hao tātou le anga manga sala na whaano noa mati ngā ai le ali. O fesili na. Tātou fo iloa i le tātou tusi whai tau le whai upu mua le sumar tolu ma sumar lima. Tātou te maua ai le tali, pe ai se a lava na tutulu ai le ali. O a tātou a mionga na malingi ai le mata o le atua. Ua tutulu le ali. O le finangalo le maseua le nā o le atua. Na whātonuina aia na perfeta e le ngata ia Isaia. A o perfeta uma na ia whailoa ma tauatu ia Israelu. A mi o le anga uma wa lātou whaia. O le whiau po le whātonunga le atua na tuina atu ia Isaia. O le mea lea ua whetalai mai ai le ali. Ua wha lata mai le nei nuu ia te au i o lātou lau ngutu, ma lātou vi mai ia te au i o lātou lau ngutu. A ua mamau lava o lātou loto ia te au.
O lo lātou matatau fo I ia te au, wa o ina lea I upu o tangata. O tali nā ua tu tulu lea li. Ono le mānosi o le tātou vivi pe pelo I lea li. I o tātou lau mutu, ai le moni. Me le Samoa, e ala ona tapua ai ma whailoa mai e fia me ma la auli ma le whasa la tau sau ninga le whare tataro le lunga le mongo vaya. Ina ia whailoa mai a Samoa ai mese le sita le ifo o fonga le atua o la tau o tangata loto wha mangalo. O tangata ele o iai se loto ita ma le fia tawi masui. O tangata ele isolia le wha avae ma tuna fono Samoa. Ai wha pia fo ele tula fono o polo inga se futu o le atua lo le tusi pa ia. O lātou whailoa mai a Samoa o lātou matango fie whafo. A o tō tonu matua ma mao lava. Matua ma mao lava. Ma se whinangalo lofa o le atua o iai. O lātou manatu wa umana hao ina I lo ia. Pe o Brenda lātou manon tō rua. George lātou. Hao ina sa tiu peresi. Man whamisnonga mauluma. Le hao le maloia tumili whano solo vi. Maloia uma soli tula fono to e soli whaavai le whaaspa pei o papari I ma se pao. O le ministao leo leo ma whanpui pui. O tuala te vanga pon whaasio. Lea wala tō wa o ina tangata ina ia fia inai, fe fuli tuai. Ma whaasio te leisi leisi. O le winga moni le nā o le whaitau le nei. A ua ma mau lava la tō loto I a tiao. O lo la tō matau fo I a tiao wa o ina lea I upo tangata. E maua mei tonu le fionga pa ia le atua. Mea lo tutupu tonu sio tātua tunu. A umana o ina le lei e fia mea mana uri ma le whaasa pora uma. Ma la tau lo ia. A wao la ua fia mea mana uri. Ma le aula lafia le whaasa. E le whaaria mai o la tau fo ringa whaapeo na whai ai e le atua le tangata na ia fo ringa ia te ia. O tangata e le leini a o onga. Ioi, na whai e le atua le tangata. Alain mele o tupu mai, tō tele le au la lafi mai tua. E le heini fōringa. Whawhai ngofi e ai na mala malama. O la tō nā le tau so o le whionga te te siri. A little knowledge is a dangerous thing. O se tamai poto lava po se tamai loa. Me tau tia no na leanga. E leo se tamai leanga. O le matua leanga whai a lava. A le wo I Samoa I le taimi nei. O le anga I le malo e fo ia le taunga tāru so I fuanga. Ai wa ngai e wha atumu whare tali malo ho te au sa la uli matuala. Leo ta laki sio muli pola na losa. Mai si mistama whai pule le fast. Ai mole manama fia ai le atunu. Le lau tele o seo tātou atunu. O le ao ina le nā sa tiu ma whamisnonga maulunga ma Brenda ma le ao le malo tumli whano so lau vi la uli matuala te vanga pon whaasio mwhai whi au le whaas. O lea ua pangātia ai ma mawhatia le atunu. A wā ua ma mau lava o lātou loto I a te au. O lo lātou ma tau fo I a te au ua hao o ina lea I upo tangata. Ma kau kia. O le au ina le nā a tangata Samoa e fia me ma le whaasi taimi nei. Ia e ola na o oe. Au e te whanongo fua I le tusi pa ia ma le maoto Samoa vi inga o le atua. Tanu ai lae te tele ma le fia whanongo le tusi pa ia por si fufonga le atua ma le maoto Samoa vi inga o le atua. Lea la ua tali mai ai le whai upa suma le whaa. O le tali lea mo ma le whai upa suma le whaa. O le mea lava lea whauta mai. O le a u whai ai le vāvenga I le nei nu. O le vāvenga lava, o le mea fo I e ofu ai. E whano lava le poto a la tau tangata po poto. E mawai fo I le mawhau whau o la tau tangata mawhau whau. O le tali na, o le vāvenga na whai e le atua.
Me le Samoa, i le tau whailoa ina lau walo te maari. Nofo fale fo i a satu i a maa i a ai u fina ngalo, ma ngango Samoa, mea u to atu tupu ana nafi. O le vavenga lava na whaia lava i le atua. O mea lea i a i tātou nofo utai. Aua tātou te lei loa le tu la, ma le aso e fio mai ai le ali. O tātou manatu, o a whai langi fōlanga, o tai tai o nisio e kai le sie fio Samoa. Tātou te lei loa le fina ngalo le tua i nei tangata. Pau lea o le loa le maoto Samoa vi ingo le tua, whai mai le tusia mātei o e valu non whai pasuma le iwa whangata mai le duas furu. O na sauai lea o le tasi tusi upu whaapea mai a Yesu, lea oa oe, o te muli atu ia te oi me uma e te maliu atu iai. O na whetala i atu leo Yesu ia te ia, e whai lua o a lope, e whai fui mea e momoe ai manu whelelei, a lea ta li il tangata, e le ai se mea e moe ai o ia. Manino le lei, le tusi lea mātei o rofa manatu mai ai Yesu, ia i tātou. O tangata, lātou te tala ia lo nā mea tonu, a wān malo le langi. Lea na iai lea o ao lea. Wai lolo lea o ao lea e te lea na me maua mai i a Yesu, wau Yesu o le li ipo le alo lea tua. Ma fau lo le whaife au lea. Lo wanu iai. E te lea me maua mai i wau o Yesu o le tupu. Ioe, lea na sau e loa man whaapea tu lo ia Yesu, lea wa oe, o te muli atu ia te oi mea uma e te maliu atu iai. Ioe, wahalu le nei tangata le ngā luenga, ona nā te lore le te linya na mea la maua mai, ai mua te i lawa le awa o le whetalai atu Yesu ia te ia. Le tali le Yesu na whai atu i le whai whiau le na fia muli a Yesu. O le awa o le na fia muli a Yesu. Man manatu o le a tele e na mea maua mai a Yesu. Wau Yesu, tato lo le alo le atua. Wa ke i le kari Yesu, wha mai Yesu, e whai lua o a lope. E whai fo i mea e mo moe ai manu whelelei. Ao lea tali il tangata e le ai se mea e moe ai o ia. Leo tau atu lava Yesu, a e muli mai e tiao. E mea e moa mea mo moe ai a manu whelelei. Au ka ua, le se mea. Ia e. Me lea Samoa, o lea fiong pa ia lea tua, o lo tau tala mai ai tātou i lea aso ma lea aso. Tau tala mai ai tātou ananafi. Tau tala mai ai tātou i le teimi nei. E tau tala mai mō tātou mō le aso a tai au. O lea fiong pa ia nā lea tua. O ananafi o nei ma lea so. Ma tai au. E tari tonu le lasi nasi o whai au le tara le lei. Ia awane a mea le tuspa ia ma le tara le lei e whai ai ni o tau le lei o ni o tau pisi nisi. Whai mai Yesu e whai le lua a lope e whai fo i mea e mo moe ai manu while lei ao lea tali o tangata e le ai se mea e moe ai o ia. E te whiu e su e masa ili le tuspa ia po o whea ni whale o Yesu. E te whiu e sa ili se vaenga tuspa ia o tau mai ai ni mea whapena. Ale tali na Yesu whawhaingo whie. To te whiu fo Yesu e se whale po Yesu mea tau se lo Yesu maota o Yesu po se maota o tupu. Po whaifoni tā vale. Minyana whale te tere. Le ai. E manino lava tali Yesu. E whai le lua a lope. E whai fo i mea mo moe ai manu whele lei. Ao lea tali o le tangata. E le ai se mea e moe ai o ia. O awa o pepelo nei al tuspa ia. Ma le tala lei a Yesu. Wala tona nā ma tāo fia le upo mone le atua.
Ina ia vi ia ma whaamaluina lātou e tangata. Lātou whao le vi inga nao le atua e te tau ai. O le fia vi ia ma le fia ni wali, fia i loa ma le fia tautaua. E le whainga tai le atua lo na ave se ina. Whai mai le pese na whafuaina se tasio sunga i whawhengainga le sunga ia vai toma vai. Tanu mai ana whea na e longo ai le atua ma tau tino au angsana. Tanu mai ana whea na e salamo ai ma ino i lau leanga. Tanu mai ana whea sa utangi tautala ia maua lau whaartanga. Lua te wo ea ma Yesu tanu mai ana whea na eilo ai lona file mu. Pese na sa whafoina le sunga whawhenga ngaya. Wawai toma wawai. Mele Samoa, wa vesea le tua ia mea uma mai a sa tiu perese, Brenda ma George, la tu, la uli polota i vao tumuli whano so lau vim pali i mas pau iwa sumal wha, fia meem whai pule umal fast. O le vahavenga le na whaia le tua, o le vahavenga lava na whaia lava e le tua. Wa whamasiasi, e lo ia ma whamsinonga mai whafo sa tiu perese. Tato i loa umone nā mea, wa mai whamasino mai whafo. Se luma o whamsinonga Samoa, wa whaasao mai e whamsinonga mai whafo. Ia tato whamsinonga mawalunga. O tato lo ia. Wa lātou au whatasi na iai ni tangata popoto i to tono al palimene. O mena sa whau e lo ia nei. Lo ia ia ta o lo ia le fast. Ia aua ni ein tangata popoto i to tono al palimene. Whaapi o takta tule epa ma profesa afualo. O le whamtalanga sa o lava ma le upumoni. O le taimi lava e wa ai ei sa tiu perese ma fia meem la aoni ma fai pule ma le fast ia takta tule epa ma profesa takta afualo. E le fia tau tatala. Ai sea o le loa se mea e mō lia. Pe tau leanga inai. Pau lava le mea e tua o le tau whaaleanga. O le matau tia le na o stama i loa le na ia fia meem la aoni. Matuala pon whaasio ngā oi ua bako. Olo a fua loko leanga ia dokta tule epa. Whai maile moni mau. O le wā venga le nā e leo i loa e mata. You are going down. Wa lātou tuu waa ma whai malangatu i se odi. Le wā venga le nā. Se funu male lima, whai mai, oi tā lofa ie whai tonga fiti, wha loto ina ia lilo ai a lātou filifilinga i le ali. Ua whai le polioli a lātou mea, ma ua whapea ani lātou, wai ea se wa ai mai a tātou, wai fo i se iloa mai tātou. Manino leide whai upo se funu male lima, oi tā lofa ie whai tonga fiti, whalo loto ina ia lilo ai a lātou filifilinga i le ali. Wa whai le polioli a lātou mea, ma ua whapea ani lātou, wai ea se ma ai mai a te i tātou. Wai fo i se iloa mai i tātou. O winga nā o tangata nei, o lātou mafau whaunga nā. Le ai se mea e lilo e le whaalia. O le tusi pa ia, e malamala mai me uma. O le tusi pa ia, o le fua wha tautau, e fua hai a tātou a mio. O le taimi nei fia mea Naomi, la uli ma le vaenga o le whasa, wa ngau le fua, o le masino a o tō a mio leanga. Wa o tō whaia mea umai le pongi sā ma le pōri uli. O le tātou mā lo fia mea, wa e toso atu le malamalama o le atua, ia vea ma pōri uli ma pongi sā. E ola ai Samoa. Tātou te ola whaatasi ma le COVID. Tātou te ola tautua o penga.
Tātou te ola whaaso toma makomolo. Tātou te ola e le aini tu la fono. O le mea nā fia mea wai toso ina mai. I to tonu o le tātou mano. O winga nā mamionga le whaatua tua i le tua Samoa o tasi. Ioi, ia malama lama le ita māmati nā mātua. O le fast. O le whainga māloa fia mea ma sa tiu ma le au o le māloa. Le fionga ia tumili whano sulawi. Lea wa polonga i Samoa. Wa polonga i Samoa i le whainga māloa le fast. Ma lato ia lau atu o lato suafa. Me wa lato manatu, ma lato talitonu o Samoa e vale lea lava ona tangata. O lato manatu na ia i tātou. Whalongo, oi tā lofa ie whaitonga fiti i whaloloto. Ina ia lilo ai a lato filifilinga i lea li. Wa whaile poliuli a lato mea. Ma ua whapeani lato, oi tā lofa e whaitonga fiti i whaloloto. Ina ia lilo ai a lato filifilinga i lea li. Wa whaile poliuli a lato mea. Ma ua whapeani lato, o ai ea se wa ai mai ai tātou. O ai foi se ilo mai tātou. O le whainga mālo le nei. O le whainga mālo. O le au handicap. O le au handyman. E le iloa na whaia ni mea fau puni ati na e te tele le tunu. Pau lama le mea lātou te iloa. A leo le aviasea. Ia teu mo whai ila le lei mea watuai. Tia i lapisi. Isi mea. E whapena le valeo olo a fua. Leo whai nei le Maleifua lele i whangali. Nā le whai ila masani pepa whale lei mea tuai. Wawana le mawhaia lava o na whai se mea fo. Aisea, a sau le mea fo, whaatumu lautanga. Ai ave uma mea ele lea, matoe ainga mo Samoa. O mele lilo ma le pongisale na o lo whaia nei e fia me, malana whainga malo le whasi a Samoa. Poro tātou atunu. O tātou o tangata Samoa. O lo ufiufitai e fia me, malana whainga malo, ile ie afu o le soli whawai, to e soli tu la fono. O le ie afu ne nā o lo whapena, wha afu e tātou e fia me, o le soli whawai, soli tu la fono. O le ie afu pongi sā ma le pōri uri. Kano whai a Samoa. Ma ua lātou manatu ai, wai ea se wa ai mai a i tātou. Wai foi se i loa mai i tātou. Wa ngalo ia te i lātou, o loo soifua pēle tua e ana mea uma. Mori sile fia, e puu ma ngata le wa ai le reita a Samoa ma whaleolo leana tape. Le sunga ia olo malana vaenga. I vai ana sau mai pango. I lo reita ale maota o Samoa vi ingo le tua. O le reita whaleanganga le nā. Matua mā losi lava mau atu foi le mā laia le tangata a le usta ia le taitai ma le whaatonunga mai mō li o le awa. E se senga ngā o kako reita. O reita o le nganga o le tua. O lo whapena o na whaamataleina atu le moto Samoa. Wā o kou reita a fialua le kape. A le reita le moto Samoa o reita whaaleanganga. Me le Samoa o le tātou whaasoa le nai nei tai au. O tutulu masai le ali. Wa whaalata mai le nei nuu ia tiau i o lātou lau ngutu. Ma lātou i vi mai ia tiau i o lātou lau ngutu. Aua mamau lava o lātou loto ia tiau. O lo lātou matau fo ia tiau wa o ina lea i upu a tangata. O le mea lea, whauta mai, o le au whai ai le vāvenga. Renga lava, o le mea fo i eo fo ai. E whanu lava le poto a lātou tangata po poto.
e mamae fo'i le mafaufau a lātou tangata mafaufau. O i tālo whai e whai tonga fiti wharaloto ina ia I lilo, ai a lātou filfilinga I le li. Wa whai le polioli a lātou mea, mau whapeani lātou. E toa fia whai whi awa le whas, leo wa to e sea I te tono le tolu tausanga, tano na lātou whamaonia, mai o ina le whainga malo, sori whawai, to e sori tu la fono le whas. O le whainga malone nei o le whas, o matua tu tulu ai le li, ona o lona alofa I tangata e le onofo sala, ai ua whaanga sala e la olima fia me ma le whas. O le whainga malolo iai nei, wa la tau wha ami o tonuina le mea e le ami o tonu. A o le mea ami o tonu, ia wha le ami o tonuina. O le whaipoponga tutusa ia fia me malana kapeneta, wa le ai se atua. Wa sili le mo mia o le tupe, nai le mo mia o le atua. Samoa, o le upumoni lama ma le wha maoni, o to tonu le loto I whare le vanga wha whai al fast, o matua fia I nai lama ma fe loto ai. Wa maa lepe lepe ma tala utasi. O lea tau nai mai e le fofonga whetalai ata eu masipau, le tala lautasi o le HRPP. Ai o la na te loa le lei, le mewa tupu le lato vaenga whaufai. Whamauninga ai sia, na o I tu maa loa I la uli maisi minsta, wa maua le tai miliona, e whapefe is whai pule le fast. O le vaenga whaufai al fast. Ioi, maua isi le vaenga le fast, e le maua isi. O nai tau mai ai matua fia I ngai laf, maa lepe lepe. Wa lewa ma liu moti. Pau lava leo le mea, la e ta talo iai, ia vave maia le uma o le 5 tausanga, o le la tono fuainga. O le la vaon sai le mata ngao iai nei. O te nofo atu fua, awa o lava o ai, lenga upuna e whaafengo fie. O le tōtonu fui nale o le free amiko o vile a tātou te iloinga. Le sunga ia ale matu uu. Mau. E te taunto e fo e whailato whainga pāluta. O tangata fia whai mea. O tangata wa le wha mali e ine I mea o fo I atu e le tua. Ai o mana o e fia atua. Samoa o le fast. Ua lewa na malepe ma masofa sofa. Lea la ua whaatuai le na o mai e sa tiu perese po mene se kele peresa. I unga o le whamistonga o lo tau ame tonu ina ai le HRPP. E le mawhaifo e fia me o na wha leo mai sori tu la fono ana mista. Mawhai ai a se whaasalanga wa o le taimi lava e mamoni ai ma le whamisnonga mi o tonu. O le ai mani whai pule e whaamali e nai le lua vai tonu lea lātou te tau wānau pe iai. Me le Samoa, ia iati o tō malava le alofa ma le ono sai mai le tua. Le nāua whai lo atu le maoto Samoa vi ingo o le tua tū langa o lo iai le fast. Walu lava le tangata ia e su e lo na manu malo I le se whenga pālota leo ilo manai. O whai pule lava o luna ina le pawa, matupe, pe o la auli, muli pola ana rosa, leo kalaki sio. Io la tau lava ia nae, e le mawhai o na mamoe, pe a vai atu le ato le tupe mawhoringa o fia me. Le atu nu pe leo Samoa, o mea wha le lalolangi nei e ma vai ma mau atu. A o lo whaatua tua I le atua malana amia tonu, e te tu la ia I ona luma pea o maili unga o le nei laulangi. Ia awa nei palasi atu o tau le talitonunga fia me ma sa tiu perese ma le fas. E le ai se mawhauwhau o le atua, na o la tau e ai le mawhauwhau lea, wa la tau whaapolonga I nai Samoa. O le tātou nutala, wa tu tolu le li. Ai sea,
Le anga o whai atu la auli nana tautonga pe pelo I lungo o tusi pa ia. Whapea foi fia me ma le fas soli whaavai, soli tu la fono I le atua. E le ai sona mawhauwhau. Na te lei whaia foi la atou. La atou te lei loa e iai se atua. O ata tapua inga mataulanga o lo tou sulu ai nei le whare tatalo I le maunga o vaia. O la e alu sa o lava I a sa tiu ma tumili I whanu. E le o fia sila mai ai matalia ina I le atua. A wā o nā o tou ngutu malau ngutu a o tou loto o tutu mau o tumu iwi o tangata whioti. E le mawhai o na wha sao le whainga malole nei le anga o tangata matua vai lava I le tusi pa ia. Pau lava le talito nunga lai ai ia alu le lotu se I sila ifo le atua ma ai atu tangata o lai alu le lotu. A o to tono le loto na o pusa whanga ama maluanga lai ai. Se ilonga lava o ni whai pule wa lava ta oso I a fionga pa ia le atua. O la tau fua ia e maua ai e Samoa le file bu ma le whiaro whani. O le taimi nei o loo whiaro alwa I solo la auli ma whetoso ai sa tani me alu ai. E mauti noa le maoto Samoa vi ingo le tua e titi maonge upu sa tani. Ao la auli e tamao ainga tele le whaonga aina o le ngangana o lava I le spela ina o upu. Matua la wasa le mawhauwhau. Ai lava sia mea ma, ai longa ea e male ni tangata o lauli. Ana se tangata e ma o lewa na poto. A o le wha lave, e fiu e tau wha ma, e le mawhai. Ia o le fofo lava o le tangata wha pia, ia tuu pea, tu pea e au lava pe pelo na ngutu. E le o se taifau, tau fe ai foi. E ala lava ona o le pala ai. Ia o tātou whaasoa nā mo le nei tai au, ta māma tina mātua, si o tātou atunu. Manuia lava ngā venga matiu te whai o nei yaso. Soifua. Mai e manuia, whaftai tele ai nuu, molo o awanoa. Malo, lau fionga le tapa au whaasina to le afo, o kiri loa, whaafonga anga le maro la tunu, o kau kure moi. Ia vi ia le atua, whaasoa le nei tai au, whamanuia le atua, maua pia na ngona, mawhina ngano, ia a wafo I le tatou longo pui ali ina pea mamado le atunu I upu mai le afiong pa ia le atua au ngā mo tatou malava ia wale tau oso ina o le tatou sa ia o tau mwhai pea tatou wola wha le whaatua maua so tatou no fuanga I le taimi o tatou ngata anga o tatou ngā nuenga ia po muta anga fo I o tatou ngā nuenga I nei lalani ia po fia le tu na tapu ai ai po le tu o le soli fa vai ma le soli tu la fono ma le alofa ia po le tu e ava ma mi ngau I le tu o soifua ia tatou ia tala va mo le ala ia na ala mai ai manuia mo tatou taito tas mai ia mai se vi inga o le tu ai salani ai na fionga pa ia fa solo tatou maftanga pe ona masani ai
Se minute ona tale o le tulai vai sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au fai pese meto tisi mai le afio anga o tanunga manono pe ona o tau sila ma mai moa mai ai tala mai le tusipa ia o lo iai malava tala mai a mata mai lava i tamaiti se ia o lava i tina matua maua umatala i tono le tusipa ia. Pei foi la na fonga mai le malu tai au le nei tai au ia o le launga o le sisingafua pe ono tau fonga mai ai a wane ia vea i tātou matangata fo ia le na faatusa Yesu wa faalata mai le nei nuu ia tea una o lato ngutu marangutu a o loto matua mao lava ma aua lava pa uma le maot Samoa vi ingo le atua nei tātou faapena te iu wa faapopoina le au valea i te tono le tusipa ia taluai le wa mafuta mai le ata noa te sa i le anganga faaloalo e faafeiloa i fo i le nei tai au matangofie le tātou sisingafua i na ufionga le ata noa a le tele sa Crichton ma lo lava le soifua manuia ia ma lo fo i le tautua atu nu fa malulu atu fo i ata noa fai lava situai ona taliu atu i la ufionga pele ia ona o lesa langa o launga o sisingafua ai le fatalo fa mai ai le fatalo fa mai lo fionga le ata noa tesa o le meta fai tolo fa mtalanga i sa noanga ai no na manoa le maru tai au fa le nganga ta mamatina fa mai no o ko moi o ko moi ia matolia le aso nei o le aso sisi na fu anele tau fa malama ia le sisi le tato fu le malo sa tonga tato mai tato matua amata me le afe i ma se na wono su malua le wono su matasi ne tau sana la tato te dole dei o la sisi te tato fu e le fai na malo so fa vai so tu la fon e le tau dia la ia e tangata na ne me no tato fa no a tato fia le tato malo wai le ina se mea e popea e ia te mi sa malama ale la fa me lo ai no fa me oia mo ke lo po mo e po ko ale fa no o le wasa sa mai longo vinga sa mo ya la fa no fa malu to ai malo so fu ma de nan manuia e lo fionga le tata no te sa e le ai ata noa ai le tani mai le fionga pele o le fainga nga o le mea e ole se taimi lava e te tala noa i le fionga pa ia le atua ia ole sa ole fetalenga ale tuspa ia o te o ngā totonu ai ia o ngā totonu le atua i so se mea lava e tala noa ai la nā fionga pa ia ia ai pau ole mea e iei fo i masātani e sau fo i masātani ia e sau fo i masātani ia Wai e malia ia o lesi tangata na telefoa ata no te le loa pena e maua pai i le tūlea o tou i toa moa se le na ave e tamatai ave tamatai le sa wafai na tau tinonga fo i le o umai so se falsa ia e watu lai tu ai nga falsa fo i Pentecoso ia fasalia ke pe fo o tapo inga la fionga la ata no pe fo ia le file mu pisa ke mi uma ia e atu la ia ki apolo la e fai kamanga ia saulola ia le ole se singa nga ia kalesia ia e fakasa man metatisima ia kamalanga ku se fa malu fo ia le fai ngota po inga le taimi la nai langa na tautana ia le suire i lungo le tatou lua api taimi la nai e sauai lola ia leo sau lola le ti apolo le la unga le fiong pa ia le atua e sau ti apolo fo i le kafi maka o kanga ka wha moe ia awana i wha longo i le upua le atua kai pila le mea le ngō mawai ang ngei atano o ke le pepelo o ke mo ia la utana o falo o ke ia wo fia moe o le mea sili man taua o
O la ngale o te no te I fo le te fa longolongo. O le alava o te mawaina le folo ina le upo le li. Le ala le pe o kaule mali e mai e le fai. Nei, o fauna vea lo fenga de fonga fikalai. Nei, e le kulanga na, o le kulanga le kauso soa. O le wa oma le maru fa le ngana. Ne o mako fa longo ku. Wa sa sao mai le sa e fa mai sa e kau ku moi. O le ku sa ma le sunga le ya paipa se wonunga. So le ku ro o le mari yo ya tu langa na ye wo le o le ku ro o me le mari. Ya nga, o le me sa waifua. Ai atata noa ia. O le tala atu na ia matu le amino e te whaafeiloa I mai ai foi. Ai sa ia luto le afua su e mai lana piano se I ta ai le whamanianga o le asa soifua stasi fo I o paanga matua o tatou aina. Ia, whapena po no patar patu le vai ngole tai au. Le sunga no u le fionga to le fo me le sunga ia mai. Ia tai nane fo ia le pa ia maulunga ia o le au whaponga me le au mai mo mai. Ia I le nei fo I tai au fo le tai au le nei ia o le ulua ia so le masino uni lua afe nai le ono skutasi te usanga ia o le tuto tasi o tato malo. Mai lava I le afe iwa se lau ono sfululua. Ia se I o mai lava I le tai au nei, tātou te vi ia o mai le lofa mana lei o le tua. I lana pule wha soifua o tei na mai eile soifua o le tātou o tunu, nai o tātou tamā matina mātutua, ia e whapena, ia le mamalu foi, ia o tupu matamali I o le tātou o tunu, le whaletua matausi ia sawao ma le malosi o le tātou o tunu e so se tafo le lorangi. Ia mātou te whatalo whātu mai Samoa nei le ne foi vaenga o le tai au I le tātou o tunu. Tai au pe ona silafia ia lea na le umina mai atu ia le tele foi o savali ia a whalapu putonga teitasi ia I le tet malai I tia whau I le nei tai au ia wafo ia le wha manatuina o le tuto tasi o le tātou tunu ia ai le tātou tai le langi. Ia whatalo fo ia I lato o lo mai mo mai lunga o penga ta whai langi le YouTube ia ma le api o fōlinga ia le alofa ma le anga le lei o le tua. Ia ai o le whatalo lava le nai le nei tai au ia o no whai atu mua le ua mai a fo I sauninga ia e pe ona iai po I mai lava le tai au ana lei la ia na alua ia le o le sauninga o le apo I o le tātou tuto tasi ia e pe lava on silafia e whamai a lea ia I solo a onga ma whala po putonga ese le tātou atunu ia le sanga I tu fo I malai tia whau ia wale wha moe o le tātou atunu ia I le nei fo ia so ke lau ngā ingo le nei aso pe ona sai ai. O wale tūlanga le no tilo I e foi le. O wale la sa masani a foi lea e a foi sisi le tanga vai le tātou o tunu ia ele au mamalu le tātou malo. Ia ia uia ele unprecedented le mele o vai e o tausanga lea. Ese ia sa sisi le pandemia. O tausanga le nei. Le ua koe sisi fo ia le pandemia ia le fua ia whapena na taina ia le vi ia le fua ia wa le stulanga sai wa o le masaninga la vasai ia o le fo ia le suia o le tātou malo ia o la tona e sai le tiute le na ia pela o tiro o ia le tai o nei ia le sa sisi ele fionga ia fia mele te mai tai pandemia ia le tanga vai o le tātou o tunu I le nei tai au. Peo nei tūlanga na poi le a poi po le mea ua iese suinga I le mea sa masani ai. Iese suinga I le mea sa masani ai le tātou o tunu. Ia le lan pe mai te wina foi I le tai au le nei po lo na winga la. O le alua I la wae kusa a le fai tau iei o le a foi o le sisinga po o le luafe ma le pā ma spulma le luasful fa luafe lusu lima ia ai o atu lusu lono wa uma le fainga pa nota pe o le mea o le alua ia lai le paunga lea
i tu tonu le tātou atunu, ia mai te tau fwoi na whasiringia le fionga ia fia me. Pe o e se me o sui fwoi le mo i tu tonu o le a fwoi o le tātou atunu. Tasi le nā vaenga. Tasi le nā vaenga lea e a fwoi le na o fia tala noa ia ui ele, nei vaenga o le tae au wale fwoi whaari fwoi ia le fina ngalo. O le si la tūlanga le o te fia o ia ui a tole poa maanu. O le tūlanga le ua mai tauina fwoi le, wa sui le a fwoi le, e ele wa alele le mai o i saina, e ele wa alele le lua se lau ia tangata ta whao nao mai ai i le whewhi o le asosare na se mwhai tunei. Ai kei, o le ua maua mai, e a fwoi e, wa iei se company fwoi le, o ese company fo le to tonu lava o Samoa e ngafa male ma o mai le kulisi kongol ka ko ngu ale sa o ko kele fo yo ngai fai pisi nisi wa leva na tau tu al tato o tonu ya pite ya ne o le la o sa unele pisi nisi le to tonu o le o maua pa to a mata ia fo i le masina le o aperila i to tonu al tato o tonu to a mata i na le pisi nisi le ale usa wa sawa yo Australia ale la le foi la o feso ta ila ia le business ko ia ma le fionga ia la uli ia o le fionga ia la uli e mo ko yo le mana vele mele o lo ye nei ia le tato o tunu to le fo o sa ia lo mana tu foi le ala wo ye company va pene se mo foi la sa va no mo company nei alon fala vera o le la sa mai oile o le la wale uma o your company le Royal Samoa Tours your company fo ile o lo pule ina ele afafine o le tusunga ia la uli anyone pe e a foi pe tala fe ngai le i tu ainga matau mene tu ina mo tu le mai to tele te mo o le tatou atunu ua leva na ia latou business ia langa faavela a saula mene a ke oso mai le i le foi le minsta o le kapineta onga makua i le fikau i lona pe le tulaga na so le po le i le fitau i foi o le tulaga ua iai le fitau i foi o le tulaga ua iai o le mena lesa mo le silafi foi le tatou atunu auā le o latou e aloaku i luga o le kakou kalafou le taeao nei tole po Malo, no. I laua fionga le ata noa te sa. Ia, sa o whaitau ai foi le nā foi mea o fōfongia i lunga o penga te whailangi. Ia, ai sa o whaatatari lava i laua fionga le ata noa te sa wa oe nai te tali maui Samoa. Mai ai tātou tāla i mea o tupu mai Samoa. Ia, na ofo a foi le loto i le a foi mea. Ia wa umana a mai ia masini te tele taungata. Ia a mai mapusa whana taungata. Ia whaatau le whanua taungata. Tau le whanua taungata. Ia a lea foi ua toe tu atu foi ia lo na whawhine. I lea foi company. A pele mamalo le tunu. O le mea la lea la ua fionga la ata noa lea la ua e wha amauti noa mai. Ia na o le ofo na o le ofo lava o le loto. Le ia toa se tonu ni tausanga o matoa milione ana mala ulia. A o le fisiri. E a mai fea ia tupe ia e whai ia wha moe moe. O le alava ile itali tato fisiri. Ia le ngata fo ilea. Ai a whawhewhea isi whai pisi nisi Samoa walewa o na iai. Ia o le lona winga lava o le whainga malo le tato teine. Ia o le whaatumua tangata ia. Ia o le mele, ia sa o le leila wale fionga fo ta isidi le soa nak. Ia aua tātou te o ia i le whaanoa noa tele. Le anga o le mele sa mana o to tele o swinga.
alofi po le patu. Ia o tasi o tātou langolango malosi tonu Australia nei tātou pokalame. Ia ua ono se furu ma le 5 tausanga o le soifua o le whaletua. Ia ai tau vai le whaletua e li te le tonu lo na ono se furu ma le 5. Era i titi ale. Ko sa lewa whamanga kungi wala sumomua o yungi ni 5 walung whanga wai Viena. Ko sa lau gaming e, lo fukwa a kohola nga ongo sumarkas. Wai ono sumal 5 tausanga le fionga whaletua. Por tau si fo ia Viena. Ia a lea lau whamanatu tono nei, lea lau ftua ono sumatas. Ia ongo se furu. Ia ko ongo se, ia ka ongo se furu whamanga ko le ongo se furu ale las whanga wale ale ongo suka na Samoa. E mai maufua le ia le soifua o Viena na ono se furu. Ia o Viena lepa ia watoro na ono sumalima tausanga. Ia o lona li ia lofi po lepa. Ia o se tamama se tina ia o iai foi whaunga le tua i tūlanga e ala foi i le ngalwenga o le tivai mesi. Ia o te loa lo nofo talo mai foi Viena i le tatu pokalame a tatanoa. Ia me se foi i le tatu moto Samoa vi ingo le tua. Le ala u manatu ai o le ausu le aswhanau. Ia le aswhanau anga o kako sisi ngā fua. Ia le o le lei foi le pa utono le aswhanau a. A Viena le ausu tu le tatu aswhanau a tatanoa te sa. Anu? Ia, me se foi le mano le tunu sawa tangata ia ilona leo. Oje, me se api yang ole makanga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vienna. Happy birthday to you. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana, Vienna. Manuia le tua. Hip hip, hey, hip hip, hey. Tasi mole, talainga ia alofi po, le patu, o lo whapenao na whai malanga atu, le atu nu pele o Samoa, hip hip, hey. Ia, whamamia tele le atua, le asoifua, o lo fionga palitua, ia po le tau si foi, sanga whaopopo le atua nisi tau sanga stele, ia ua foi le tau tuaina o ainga whanau, ia mas foi e kalesia ma afio anga, e pei ona mafutai, mai se fo tatou pokalame whaftai fo i mo le mea alofa lea ua taunu mai mo le tatou pokalame nei ia whaftai le anga lelei mai e ala i le langolango le tatou pokalame i le seleni whaftai lava ia tole foma atanoa Whaftai lava anu o lea e whapea mai mata o tustusi ia Monika in mata o tustusi mai o i Samoa. Ia vai o le alofa a leifi i oe. Le ana sau ne mato news sa faali le fia o isi fai pisinisi. Ona o le mea valea lea ua fai ele minista o whaatoanga o le afafini o la auli sau marekali ngā la auli o le tali iai. E o mai le taimi nei e le itali atu lava pasi ma le ofo, ia. Ai oni whaaringa nā le fia a whai pisinisi Samoa, ata nom telefo? Whaftai lava, o te nona mta upulea ata tanoa. E ene mea o te manao e whamatala ia mana manama, ni mta upulea. I le vai tem, i le vai tem i whina leo tula i Maleifua le tete sili mo le HRPP. O le mele sa i di kaka i tele, mo mea nei o pisinisi e a fia aia tangata o lo mia tofi o le tunu o mista fai pule. Ai whaila ni pisinisi whapene o lato ainga ma lato whanau. Sa makua i di kaka ia whina li iei le fionga tete sili. Ona ia tuu lewa noa le tunu. Tuu lewa noa le tunu ma nai lato pisinisi. Lea tonu ala lewa sa wai lau sa nuangata tano te sa. Lea lau whaafonga le tunu. I le ese o whai ngā mālo.
le se senga al whainga malo HRPP ma le whainga malo ale fast le na tanun tu la in mai le finale le fionga te sir tu lepa o le mele sa fa te se ai la uli malana merka peneta sa to e sawa ilalo o no mea ne o business le na tau fa le na alo ila uli ya finale le fionga te sir i finale fa ngalo na power no fa ngalo na power le na lawa wo nei la whainga malo le HRPP le wa fu fa se tu ngalu ya ele HRPP ono awala pio le famsnonga mal solinga fa vai wal me mo ia ele faia ina le HRPP mai o mal terminei wa fo o tato malo yo wa ese le famsnonga ia le tato tulafono ai tu ye vai nga le wa sol ye tulafono le fa mangia mai sol fa vai sol tulafono ai fa nga pe le la to va ai Samoa ele tele se tali ni mele ata tanor te sa la ngai de se mea fa pe fo de mele o le mele le la watu lai mai o levan ta fiofia le HRPP au ne tupu male to nga fainga nei ya o pisinisi mai ya sala to langolango inga le fast wa nei la le la fta to va ai le maka o kia le soli fa vai ma le soli tu la fongo ma le fai me fa pico ya le ala to va ai le sunga ya lauti me na le sa fa matala fa fia le fionga te sili tu le epa me ai ya lauti sa fai ka fa nga sel pa ka fa yang pisingis nga fai la venga le fionga te sili ko mai la lo mal ku langa le sai langa miska ko mo lo lalo ai sia langa me ye de ka ka kupu ko ngo se fai nga malo a mi ko on ma kwale a mi ko wan me lo fai lauti la lo ko vai le leva ko ku lai mai lauti va le halu pisingis ya lauti du halu no ngang pisingis yo ai pisingis fa fai nga fi mo mai lauti mai ka mo fanga yo mo meo o ki kapila ma meo wa pako ya mai pai dan ma ka o ki on mea sa ka fiofia kule pa au wangi kupu ada no o le mena ka fai fa mama ia fa mama ele ese senga o finga le o sunga ya laudi ma le fionga ka kai sit le ala ko va ai de o ia se pale bia o pule ala ulia mo ko i pule ala ulia ya on me ko ngale o ile sa no nga ta no ka ko kan nga le o manga sa ngoi ai no o si me ya sa ngoi ngo me la mo o le van tup o me dia le ka ku o ai le fai pisingisi finga le mo sa fa mo nga i a fai pisingisi le mo o mai la o di fa mo nga nga ka wa lo nga fa nga ku lo wa a ia o mai le mo yo ele va pe ya o le na wa sa ngi Samoa nga ko va ai ana le wa kangia mai o la kon ka ngaka pule kuku ata tanoa te sa yo ni tali atu na yo o la ka ko mela ma fai na fai aku yai lan me na fai la fai nga le ka ko ki kalsanga ile famsingonga a mai ungo famsingonga le fai ka ko kalsanga ile awal malo wa ka kaunga mai lo mane denga wa a fai ele mai se mane denga le malo la fai lango le malo me le fai la uti o me lo fai la uti wa pule ka ngaka ia o fai nga fa vai le wa mau ki ngoa ngai fa mai fia me fai nga fa vai e ku ula van miskai lo ngo vinga le melengi wa mo ko e fai ya le iver miska ta notisa ya pe yo se manat fa ta va na i le fai mata opu ta notisa se kilo ye le ku i mea ka ngaka wa fai la ko ia fai la ko pule ma pule ya la ko al susua upo ka ngaka pe mai nungo pokala ya malo tai wai ya we pa wal fisili ko ile e la o yel tama tai pa mia e o yel tama tai pa mia i ko inga me fa pe ni tu lai mai le se tala le o fa longo se tala yo fisili lana tilo le ile ma malu le tato tunu ya ila to parota i rato i tu inga me la ne o tu lai mai fa pe o le si o pa fea la nai bisinisi tangata Samoa ko le wa lo au tau sang o au nei le ile ko ile tu inga vaenga le o tourist
Ia ale o wa kwa ngai pising isi ale fa ko kakala ile masina o aperil. Uma ia aperila me yun, le wo yun. Wa kakala keri ko se vai aso o se masinga le ua. Ale wo fa manu ina ko ile le kon kala ke male mavale le mai sei. O tangata na te afo te alofa ie. Ma e tō mana tua i tua i ngā mea whapene. Whainga o a fo i o mea e tau le pule ku. Le ai masa sila fia o le mingska o kulisi, le ai masa sila fia fo i lele o le kamai kai pule o le a fo i o le official tourist Samoa. Ianga i loa rola ia. Ke le ara whare tonu le ua iai. Te le ara whare tonu le ua iai. Ana saunua le ua saunua to le poa. E le ngata o le tamai tai pare bia. Ai whapenare ao le malo. Whapenare fionga i le ao le malo. O te tau na whaise whainga i tua i ngā mea leo tu. Wai le mata mo fia e le lei mo le tātou o tunu uto le fo. Mo e le pe o tu nanga na Awa te le to sau noa to le fo. Pa mai ia tau vau si o ka ainu u. Wa uma ona sau noa manino la audi. E le eise tu pere malo na aduai. O ia mana na whanau mai si sui o lona i tu malo. Na fiso o ta ia pisinisi ma saina ele iai le malo. Ia. O sianava te vita ki o sianava. Sa tala noa mai la uli niu sa tipi ana nei le tae au. O le mafutanga ua leva o na ngānu lue whaatasi ai lona i tu malo. Masaina fai pisinisi ia na o mai. O ila tau ia e ana le lisi. E ana le lisi lea e lisi nai whanua sa sila. Ia, le lei. Mana ia foi le tali mai a whina lea a siota siota. E le sa e le ni tupe le malo mlau whafonga. E leo le ngangana le whaso ai. E le whai atu se sipo tupe ai. O pisinisi. Ioe. O pisinisi le tātou te tala noa ai, longo winga, te tau lava na manino al mata upu lea a tatanor te sa. O whainga whaavai na whai le HRPP. E whaasa, e le mawhai se minsta o na fia ni pisinisi la ia. Le lava tātou wa ai le... Se whamorimore au o lawe whau o e saunoa. E langa leo te maua lea nganga o le saunoa ngā tau vau siota. Ai whamore ata noa wai. Tu sa o le mea le e sa wai ia laudi. E le a fia ai le malo. Le a fia ai ni tupe le malo wa o lan whaatal tunano anga le na whai. A o la o whafasiri la ata noa ma to le fua. Ai me se fo i whaafonga mai le malo le atunu. So se pisi nisi lava pe e tatau o na tala noa i te tonu o le malo. I so se pisinisi e tatau ona whaataltala noa i te tonu o le malo. Pe tatau lea pisinisi ma i o e ina le whai o le pisinisi. Pe i la fo i o mea lea len tūla i mai fo i a o le ia lu ese mai ma. I lea fo i sa whaasau ia la o na ia tau i lo atu. A lea la lea u whaapea mai o le pisinisi lava na whai e ia mala na whanau. Ma isi o lo nā whio anga. Ia alanga le whaonga ai le ingo o le malo o Samoa to le whamata tano. Nea, le sao lo saunoanga na pwesa ia finali ia siota. Le sao, e le whapeo whatu se. O le mele tau whai atu nei, i finali ai. O le whainga whaavai na whai mai le HRPP. O le whainga whaavai, mo meo minsta, ia ma lato pisinisi. Ma pisinisi o lato ainga, ma lato whanau. Lea sa tupu mai te mi o la auli. Lea na whaate ai e kule epa mai lunga miska, sau lalo whai pule. Le winga lan whamtalanga to lea fua. Lea kam whai la auli e koe ka kai aku i mea whaaporo kiki. Ia sao whanga ai anga mea pelo i e whai. Lea lan nā le, e leo lea nganga nā atatanoa. O lea nganga la iai, whenis mo lea tu nuu atoa. Mo lea kungu a koa. Po ai la whan whai pisingisi, po lai whai pisingisi. Ia kukusa le lei, le whainga le malo o le atunu wa koa. Lea lawa sau tonu e ata tanoa, o le pisingisi lea. E moi o kupe a la uli, ma kupe o lako i ku malo, po o kupe la vai, pelingi kupe malo, e leo lea nganga ngā ata tanoa, e leo lea nganga
na whaiwhenga whaavai e le whionga te te sile tule epa. Ia, waina la melo tupu nei. A ku uare si whaupunga. O le laku o le minska, sau roa ia whaianga mea ia. O whela iai le lei mo le kungu akoa. Le ana konguanga, le ana ukau whaui me la uni whapea, o kupe lako i kumaro, po kupe lako ainga, po kupe ngaia, po kupe lang whangau. Le ana ukau sau whapea ngā, ia ve ese le mele kau whamakalaku ata tanoa te sa. O le mele whamakalaku, po ai ngo kupe, e tasna meda. Nanga le la whaporkiki whainga o le mea ata tanoa te sa. O le la koso mai, ia pula la uni wa kupe, so le ai, so le. O mea le malo, o whamaungianga baku konga le malo. O le ana whea kia i, le ana wai le kari me lauri, ia malama le kungu. O ka koe le vale, o ka koe lo umbaku lava. O whengi pisinisi whakua whaavanga ia apelila me, ai vela ko whamongianga, ai whawhea pisinisi le kungu. E ngā saurau whaupunga whaapea lango o lako kupe, kupe le kungu. O le me ese lako kupe ma kupe le kungu o mea kasi. O le whai aru kupe ngaka e lako pisinisi. No ngā minga la, ka ko vore whea. Ia malama le kungu. Wai le skako me mwhainga whai eta noa. Pe ka ke aru ngi yaso ka ko tiskasina le si me pau i mea malama le tunu. E le mga o mia ko ngaka ngaka whapengei. Ioe. Ia o kako masani le iau laudi poko e pepelo. O le pepelo au me le whai laudi. Ioe, me la le leo sau ngā meia ia sioka. O kupe laudi. Ia, e le whakse se ringi kupe laudi. Ioe, le kako siri po o wheme mai ang kupe. Ia, e le mo mese kari. A o kupe laudi. Ia mga awhai o kupe laudi. Anang o laudi le kongo le palmenge, le kongo le kapengeka. E le whea mo le kungu akoa. Peo le nganga ngā atanoa le kau whamama. E le se mea mi o kongo le ngā mea. Ioi, a wha mga o le whenga pisingisi. Le wha mele whionga le kei siri. A whia whairo pisingisi. Ku'u le palmenge. Ku'u le kapengeka. Ku'u le palmenge. E ado whio pisingisi. O ngā whea na ia lea. A le wha pēke sau wha o ngā lo pau e kongo le palmenge. E su e iku pelo pisinisi, yon mea sao nga le whai laudi. Wa whao ngālonga kofi minska, wa whao ngālonga kofi kongo le balo, wa whao ngālonga kaifongo, wa whao ngālonga ngaka. E su e i pisinisi alang whangau. Le en, oma, pidioka. Ia, o si mga ku nga ia malama, fo ka kong ka upu whamole tano. Kasi ara o pesidi, o whea o tua i re te mai tei parimia. Awa o ia ngai ma whainga fupo inga le maka upu lea. Lea o tu walta mai tei pare mia. Sau e whaari lea tunu uso whina ngalo le mata upu lea. Lea ngai o lea kako ke lo uma ke le le conflict of interest ala uri le ia e te tono le mata upu lea. Te le tele ia le conflict of interest. Pa wala tanga tai fo ia le mata upu lea o le whionga le te mai tei pare mia. Faisana saunonga i lea tunu, faisana saunonga i ala uri mta upu lea, to lea forma maenu. Ia o te loa na pauna o se whao popo ia, si tatu tādia, po whea mea o le anga i ai, ia le a whionga le tamai tei pāre mia. Ia o le whionga le tei whono le whakutua i le tua Samoa o tas. Ia ma minsta o le kapeneta. Sana tō whai unga le mata upu lea, because clearly a conflict of interest. Interest le mata upu le. Conflict of interest. Ia o pauna o se auto e whaupopo atu iai tole a fōa, ia le ua. Ready tātou talapou, ia tātou whaamawai ei lea. Mai ane whatai au, tātou tunu. Mano, le sau noa e no whionga le ata noa te sa. Ia a panemia foi, ia e fisiri atu nei foi panemia, whapea mai foi leo panemia. Ia se i o tilo atu iai, patatia mai se i o tilo iai, so tilo atu iai. Ia, ma le si fo inga ngana, ia e se lava ia whainga wha upu whaia, ia a lava enga, whainga wha vai a lava enga, e se fo ia mātou whainga wha vai, ia no ingo le whainga wha vai a le fast, na le manuia lava o le fast, whaipule ma lava le fast, ia ma minista, ma le palemia, ma le sui palemia, ia ai whanolo lava tātou o tele, ia ma ke foi ma le au whai pisingisi la tō ia. A tata noa ai tele i whaamawai mai tātou se manata upu lea. Ia o lea foi na o le ngia foi e la uli ia na saina walono inga la whai ngoloa saina ia o saina la uti. Ia la uli ia na saina ia me se foi le whafonga anga le mamanu le tunu. Wa whapea mai ia la uli. Ia o tātou
o isi tu ai ngo Israel. So O fiwa fai kau kuspa ia po ngā whio. Ore kuspa ia o kusi mai ai o Samoa, ore isi tu ai ngo Israel. Ai ngā se fululu ai a se fai mai sau fina ngaro ata no te sai kele i mai kap kara fo. E fai ngō whia ia la tari e le vaenga le anu upe una e sau no, ma lau whafsit. Nā kā koke mana ma mala wele kuspa ia. Ma inga se fulu ma le lua o Israel. Ele o ye Samoa ko kong. Ele o ye Samoa ko kong o inga se fulu lua o a whai o Israel. Nā kā koke loa E whawhawhea langa sau ia le whionga le minsta. Whai mai o kākou o a whai o lesi a ingo o Israel. Wahele ai, ele o kongo le kuspa ia. Ia ua ia, ele ka kaunga whai, nga kaunga whai i whai. Ele ua le roina la ko kusi a koe, e whai le whionga le minsta ia le. Ia kala whaasol piko le kuspa ia. Le ai, ele mwhai sasinga whai na mea nga. Ele mwhai sasinga whai na mea nga, ele mwhai nga sau koe whapea mai. O ka kola e su kolula ia ka ko ia ai ngore o Israel. Ele menga le ka ke. Ai nga fa popo. E tau na fai sau noanga. Ai ia fua luma fua i kua. Ia le mongi man fa mau. Ia le mongi man fa mau. Ele fa apea mai foi le fionga le atua. O le a ave o ko Samoa ma atunu. Ma le ma longa skulu ko mai le ko suia po le kuspa ia. Ia pe o kulanga nga e o kom fa ka ko ia fa pe si fa ka ui mai ana mele kupu o isala e no mele ma ko ke kan kom ye sam. Se le ai ele ma fa se me fa penga fa mo mo. Ia sa kan pupu ku nga en o ku sai o lo finga. Ma lo va tai la wa fionga le ata no al te sa. Wa le wa tawa va ai tu nei sa no anga le minsta. Ia le tio a fio ai ma fe ave ia fu o isala e lu telefo. Mo i le. Yo ia o le tato se e mai le fu wa le so ni o le so si nga fu e ka kawanka ko karango le fu o le fu ala le wa le ko ke vai ngi le fu ale fe rai solo ma ku solo la udi me ar vai ma kasisi solo le fu e sala e lu me ia ole finga le ai yo ora ke de kalia ko le fu fa mo le lava tanoa ele ero malia la lo kon ka pu le fu ka o mako ole ka pu le fu ka o mako ia mana malama le aku wa fa o ngai la uli lo nga pawa fa minska mana nga pawa ko kongo le malo e su e kupe la nga fa nga malanga nga malako ngu sa nga ia mana malama le la wa sa le ia malo sa nga fe tawi le malo sa nga manga o mia le se sa nga marka mai kai pare mia ia a mi se foi la ko e wingan ka pule ta no fa tai te la ka kia le fa penga ala o kalia ko te noi le kusal kulanga le fu alea kelen ka ko va aia o fa ngai la uli le fu ai sala etu yo fa ngai la uli le fu o sala etu ka ko o mo muai sainga ia le ye ngai o la uli nga fa yanga folanga le sa ka ko lo e ka ngu mai no le ka ngu mai no le fas ko kom kuli sainga o ese sainga yo kel de o kalang fa alianga ia ku de pa fa mai o fia kausanga wa lisi ai po wa fa kau e ku de pa ia Samoa ia sainga mau fa makalanga nga fa ia sainga e vinga i le fiona ke siti yo le ana nga ma kwa se mai ka ngaka la me lo ku mai ngai o sau ngai ia o sainga ne e mau lo ka ke siango fa shoki i ko kongo sainga ke mi ngai ma kwa i la makia ka ke siango ala me lo fa ila udi yo wole fa ia le meleng fa me ka ngu mai lo yo ala wo ka ngu mai lo sa lo a mai sainga molako me mo muanga o me longa lua o le fua tatano o le fua lea o le fua Israel le na usa ngela uli o Samoa o lesi ku ainga lea o lesi ku ainga lea finga lea Israel li ki ona asauna oni ma le fua e ka mai ai le la wai un sa ngwa mai lungo le ya le la ka ria alo kali aku lau sunga na udi
Au ke kalangoa e meia ke le malama ai. Ia a kongo ai ongi whaiwhi au ia alu koe whasiri lau whaiwhi au e wha malama lama mai a ke oe mea ia ole. E ringa ni mele ai o le ngofo kua ainga e sala elu ko sumalua. E wha malama lama le a wale wha seenga o koi mawhauwhaunga. I mawhauwhaunga ngā ko ke mai ma mawhauwhaunga ngā e wha se ele kungu. Kasi ane mea la auli ia e manga kua le le saungoanga Yesu ngā whai a pekeru. Papa oe, e aki ia e ilo e karesia. Ioe, longo winga lau e saumalo i sala elu, e ke sau e ave ese ai, le saungoanga marwhe kalanga Yesu, o le e karesia o le sala elu ngā lua muri e le lalolangi ke minge. Ioe, o le sala elu le ke sauma oe, e ngā wafua mai o winga ngā, o le sala elu sao a whinga lea a tatanoa, whaafai ngō fie mo le whaafonga anga. Yesu, nga whai le langa au so whai a pekeru, e aki ae a lau e karesia. Lea wa i kako. Lea wa i kako se yo o mai a ngā whangua. Kari i langi se haolo malo. E le whapea mea ngā whangua, kari ia sala elu se haolo malo. Pe kari sisi a mea, e kari i langi se haolo malo. Mai la oi mea kau whaavalea i o whaingai la uri lea kungu. E tau e whaapea mai o sala elu. Ya, lana mea nawa kupu i sala elu. Ngā malepe a sala elu le fikus furkau sanga kanu maliuri i Yesu. Kako wohar kus pa ia pe malamalama te tanoa. Ngā makua whaakafunga inga le malu. Wale se mea. Ioi, ya nana whakakoi whamapopo ngeia i sala elu leo kau mo ngei au mea ia. O Yesu lea ngā whekalai a pekeru. Lau e karesia e aki ae. Ano kako i ke mingi atanoa. Leo kako i ngei le koru kasi pa ia. Le fui wha vai kako i le kua kamale alo mlanganga pa ia. Maka mai a Yesu. Ai koe sauras kanga ka whape ngei o io se minska. Ai whai mangi o ngā whamakalanga whape ngei. Whaase se e la kungu. O le ai whai longa pepelu. Ma kua whai ngarti ngaro pa ia le kua i saunganga ia laudi. Ioi, o isa la e lunga whaasa koro inga ia Yesu. O rako. Ale whai mai o kako. So le, e di whaasa koro inga Samoa Yesu nga whaasa koro i Israel. O kako. O le muri kai le karesia. O le ngā, le ia masisi mea. No mga la kau sui le. La kau sui. O le mawanga ngā whangua kari langi se aolo malo. Al malo le wa mai. O la hanisi malo e koe mai koe mongo mai ko kongo. Mea ia e loa ai momo ka ngaka. E fua mai fua le hanga e whaasa se e leo kungu. Ia pero kali aku ngā data noa le. E kesa. E vesile ainu u. O le kasi ale sala elu le muri kako. O Yesu malanga e karesia. Le ia yonga so umwhaiwhi au le kako ki iai. Le ia masisia i sala elu. I sala elu pepelo ia whai mai la uti. Ia pero kali aku ngā mali whaarau ket. Whano. Ia, ua tawane o le vaenga leo te koi fia whaupopo a tole fo. Le kiki a. I. Ia mana tua le leia tangata Samoa le teimi nei le lalo langi o Keusiano leia. E o mai a i le so. E le italia ina lava e le atu nuo o Israel. Ia le whaaola. Ia Yesu Keriso. Lau kere kalia inga. Lau kere inga. E leo kere kalia inga. A tonu e isa teimi. Alu kei mea la ngei fo le kom fai kakai ka ko ia Israel. La wo ye tangata e ta uo wa fo yo. Ala i tangata i o Israel e ta uo o tangata Kersian. Ai le fia mafuta ho ye le malo Israel le ye teimina ne. Moi le. E le mana o la ko fai me fatas. Langa le fa mai ia Israel e le ia fio mai ia le tamo le folfolanga. Le ia fio mai ia Yesu. Ia o longo winga la, e la ko kere kali inga Yesu lua fe kausanga e o me le so. E le kali inga la vai Israel. Kau langa ko fai keke ai. Inga i lor fai a le mea, ia fai mo fela fua. Wo fela ave wo fe ave a solo ia fu al malo Israel. Ai e mana to le ai o Israel. E le kali kongu ia Yesu. Au tato. O tangata Cristiano e tali tonu ma fa maon. Ile tato wali i whaolo Yesu. Mea na e lua, awane i whaasasei na i ele.
ia le whaafafonga anga le tātou watunu, ma le tātou lunga o le tātou watunu ule nei. Ta mama le alo mana nganga pa ia, lea ua uma tu atu le epa, i to tonu o le whaavai o Samoa. Moi. Ma le i tā pipi. Tau na mga kua uma mea ngai le tātou watunu ule telo, i teimi tātou te tala noa i nai. O ale upula le o le whaavea i o. O le whaavea i o le fua le ale malo i sara elui. Ia ku sama uka ko muri ai ma kau ma fai mea le fai Israel. Ai le ai e leo se malo Kirisian. Ia Israel e leo se malo Kirisian. Ia peo se fa ko na to le foile. Ma ta pu fa tala noina. Il temine nei. Malo. Te tasila mata pu le e te toia te no te sare sa to news ma to lio au te le finga ringa nei. Le mola o noa e finale te fa so ai. Ya, ele se me ara ele fenga benga ngeng sa fa umi ai fu ale po kalami. E fo ine fiar e ata no ai al te sa. Ya, le fa pe mai e ma to autustus. Te moli fa tai ma fa langa le la se tato po kalami male. Ma Israel aftai fo ila wa fionga le ata no al te sa mo saunoanga fo e fa mana la mati de pe tato mta up. Ia on me taua. Ia e pauare mea ia awal whaavale ai le si fo i tangata le si tangata. Moile. E sa oa ia le saunoanga profesa le na whai. Awa te tautala i se mea e te le mana malama le iai. Ia mana e fo i saunoanga le fionga le tapau whaasina. Ia mana ia toi siri lo fai au tu sa mau saunoanga. Wha mana malama atiri ai. Ia le whai mai ia mato o tustusi. O ina tonua e saua i tua aole. O le minstale, ia ato le fopo le ala se o ta up. Ia, le som ta upu. Pe lewa, whaftaia tanoa, lewa e, o le au ngā le media, e au ngā kere. E au ngā kere le media. O mea umana vai whai ngā maro le whas, pi e whai whinga le whakala ula a ta tanoa. Pi e moi whale aka. O le mea ngā rela a whai. So se lako kala whinga le pese kala ula. O mea mo ianga le akupu. Le alawa sau nei la auli a mai le media. Oke mukua oke enga ia mawhauwhaunga. Ke le nopo e la auli pea le vainga ang whaiwhau, po ai whaiwhau ngā whamakala ia i o Samoa, o si ia ngofu kua inga whinga le ai sala etu. Pe ko kupu mai foi. Po se ngafa o Penyaminga, po se ngafa o Josefa, po se ngafa o ai le whaase se e ngi whaiwhau sunga ia la auli. Po aangi me whapenga. O le mea mongi ama le whamaongi. Anga le kuua ko le epa le korukasi pa ia ki. Mape ngewa mai se pili whaapea o Samoa whaavai a Israel. O Samoa, o Yesu umma. O le whenga inga kuai, le ka umai a Israel. Ma le whenga inga fau, le sau a Yesu le e ka kou keminge. O ka kou, o ka ngaka o ngu ese. Awa ka ko Israel mo lalo Yesu ongo le ka le sia le lawa sa ngoa ia te tanoa o le nga yoe nge me ange ngumi le mafofau ka mama ki nga pa se inga fa pede ka ngor ku spa ima ka ngor fenga o aka ia sa ko kupu ia so le fa manga o le ku ngafi o le ku le so o le ku ka ya o me anga ku kupu o me ngei ma me o le ku kupu o le ku nga o le ku me umana le ana na wasa ngei ia laudi a mai anga mafaufaunga ia lungo le ia ma mai fu ia le awo mai fai fe awo ka hamo ma fu o Israel ma ka nga ia fai fe awo le mana manam ka sisi fu o isia kungu ko kongu yo fa fe mai se fu o nga pa ia kusi le ka nga pa ia pe manga fa lo inga fu o Samoa me nga da tano kesa bongi ma fa maungi lo sa ngwanga nga yo fa kai lava mal nama foi le o lo ka upula tano le pule no pifa sunga ya paudi ka ke ofo i ngai kamari ka nunga ku la i mar kamari dia mau profiki kufa mau profiki le no pifa mau me uma saya kin ngapanga ki ai fo shoka ko kungu kamari ia dia ngaruenga le leyo si ele makua na ki lava i lo va ia ko de se kan makua ale wale fa wa le wai lunga o penga whai langi mea o mafuenga le whaua. Ke ofo au ta non ngai maro. Ke ofo le lea lofa i whanga o lea kungu. Ke ofo le wa ai ngā ruenga le leio ka ngaka sa whainga ruenga ai. Ke ofo. I le nupi wha lea. E le kuma mainga maka upu lea.
lango i lo mai fa ka inga malo le aro lofa ya o fe se ka ka kula i mai de kofi mangui le nupi fa yang kai ka inga le sunga ya paudi alo e moi fole aka o le ua fa malo lo le vanga le ongo o kulanga malako fo ia fainga kai lo ia tano lo ka mo nga ma fa lo la fa mangui le ku de ngai au nga fa mangui vai e le kai ave seu ngal venga le lei e ku mau o mai le fa va ku mau ngal venga voi e mo mau vinga lo ka ngaka pauli mo na sa ke le foi ava ngoa mai le ku mo oe ia mane ainga ke le ava ngoa o le ku ai ka kala fai ko loka fai ko kala fai ko a ko mo ia foi sisi me sidia ko ro manga o ka ko kai silo langi mo lo sunga e fa malia wa ka uro swafa ongo le nga mo ko sa mo vi ingole ko ia wala pi o fa nga malo ku le menge e pe o menga o fika ngo eta norte sa a ka le fo ia le sa no mai le fionga le ata norte sa o me le tato te va ia i fa nga malo le e fa malo lo tangata le ma tangata fo ia ia tama mai ia ai au mai tangata nga oi ma tangata fo ia e solitu la fo no ia la to te fa ia le fa nga malo le ia ne ia e fa tai to le fo wa fe sa no anga se fa tai mo le sa tu rai mai le fo ile no pi fa tai mo ma vai ata no ia mano fa tai a po ile i mana tu fa dia ile a po ile mata o pule nei wa me ala vale le o tu pulta to o to telefo ia vai nga foi le sa fa ulu ia mata nga luenga fa la putonga le malo ia o fa pe ana vese ai le ai fia ai sai ele ta ile tamata pule le sai ele afe ile lua afe a se fulfitu o le polo fiki sai ele non pi fa temina na pe tol sul lima pe tol sul ono miliona tala ale sunga la le ya paudi pe ona sa no telefo ole a fo il polo fiki la sai ai vanu se fulu mon kupu miliona kala il teu sang fa fe kai ia ole e o mea sa masani ona fai mo meo tangata CEO sa ai ese fa le tonu wa ia ko le mo i kupele ia ona teno tala no lole ole komiti le poale tala no va pe ia fa malo lo ia le sum le fa le kongo le ia ka ko a fa le la fa le fa unga le wo fa ile tamari ile na sa no e to le fo e leo le kupe ke leo le fasidingo le kupe mo i polo fiki ale a foi ale fa la proportion ale wo fa manolo le even vatu to vat fa le ngo ton ole a foi ole feeling mo le fa tala no a foi le mo le vano ia le vakua o ma ka u le fa mo le o fa ka ki se lo no application e pena o wala o apoio o le fai uma at the end of the day o le fai uma le na ale committee fa tonu ale apoio ale numpi fa le na o le fai ale me tonu ma sa o ta ona ia ta ti atu la ya auto wa lu ye se te me lu fa pe o ngau ia ole na po lo le ko ngole o le po al tulanga le na o te fa no foi o ile le to e mo sa va no le sunga ya pau ia to e fa wa ia lo na to finga tonu le fainga malo ala fai lo tato telefo ia ona tato mai ai le mole nei foi a uli mai nei Samoa to le forma ai no ia ta pena ia tato telefo wa pena le ata tanoa ai no sina fisidia dia nga makala ka ko fu ngi pinga fa ngo foi dunga ia manuia telefo sa kau makala nga upul ole tau matala e sa o ia ata no o le te baba ia tu lungol tato TV le o te fa te tiro atu ia wala i loa lava ia nei tamaitai mana ia li leo e tau fa matala mai fo ilelele e tau tatala mai le fua o le ia ru lunga ia na ru fa no ana ia na lava e tu mai lunga le penga te fa ilangi ia wa mamafa tele ia avenga le fua wa tele me
Mea se ma mea pio pio. Ia ai manuia telefou atanoa. Dai lava, tātou telefone ni tai au, au wina tunei le rangala mai a miti e puts, mauna alu I melepone I au Satalia, Paula Banks, Masina le Burton in Christchurch in New Zealand, pa fangu le ala misa I melepone I au Satalia. Ua whaamaunia mai e le whaurulunga o le pulenga o le ofisa o tangata tā whau mai mo mai pafo, Samoa Tourism Authority, pati paine pe taia turista, e matua I le ai langa kuto o tanga alona ofisa mar company po, le ana whaia uma kuto ta inga o malanga le na tangu mai Samoa, mai seina le whai uma le vai aso le tenei, lua se nau tangata tā whau mai moa mai seina, na taunu mai mai lea whai ngā malanga, ma na toi fo I le vale le seina e le I ai se uta ai o lo tali malo nei, whalitari malo I le tala whātai a pia, ma o le tala moe e toi lele mai fo I lea vale le Samoa nei, pa I uma o le vai aso, na te uti uta pa te se lua se lau mai seina, ma te I ai loa lea whai ngā malanga I seina, ma I la tau lea na malanga I seina, I mai aso na tenei. E paula company o le Samoa Royal Tours o le tala I le matanga luenga o Bitilisi Maleifua I le moa o Rosary le ia o tatu a pili le matanga o tatu anga o ngā whaina a uli leo te ne o la uli leo te le minsta lea sa moli mawina lona malanga mai I lona malanga mai o le nei au malanga o le minsta o tatu anga ma whainga whaiva la uli leo te Schmidt ua whaalia e nisi o lau whai bisnisi whai bisnisi le tāni maloina o tangata tā whao mai papo le aria e mai o lea bisnisi turisi fau I Samoa ma ana ngā ruenga whaia I nei ai le ai masasila fiaina e seisi o lea ua whaato a ofi mai ai maua lona abanoa e tani maloina I whai ngā malanga mai whafo o lea lava ua fia tausanga o ngā rurua isi bisnisi Samoa e le ai ma se whaamanuianga whapea o le aso o tanga, o le kapeneta, o le minsta o whaatoanga la uli leo te Schmidt. O se isi vesili o le pisi nisi turisti le nei, whaatoa lesi talaina I Samoa nei le masina o apirila lua apirua tolu, a o lea ua maua lana konkarate e ngā rurue whaatasi ai ma le pisi nisi mai seina, I le au mai o turisi mai le atunu, ai ua lewa lana o na iei isi pisi nisi turisi, whaangai o ia tangata Samoa ai le o maua panoa whaapenei. O sa si tanga I totongi o tangata whainga ruenga le malo mai pūlenga whaare o ngalua po principal officers se o atu lava I la tau e maulalo tūlanga ma totongi o se tasi leo whaamanuianga o tau o fia iai le tau tau fio fia ai le tau matao le soifuanga o lo iei nei Samoa I le teimi nei ma ua maua se whaamama venga I tala whaatau le tupe le ana whafonga iai le atunu le vai aso na tenei o le sitanga o le a CTI totongi I le 10% mai principal officers anga I lano e 5% mai ia I latou e lunga atu I le principal officers a 3% mo I latou e lunga atu ma o le nei sitanga e amata whaamaluina atu mai le aso valu o Iulai o le tausanga nei saunoa le minsta o tupe muripola ana rosa murioo o le sitanga mo tangata whainga ruenga uma le malo ma o se mea alofa foi le lei foi lea I le aso whanau o Samoa ua aulia lona ono se kulu tausanga lea ua whaiwina I murinuu I lea fiafi ana nafi. O le aso mua iuni o le aso lea na atoa iai le whailonga ina o le tuto tasi o Samoa le leva o mai atu le malai o tia pau le sauninga o le sisina e o le pu o le sa o le tonga mo le ono tūtasi o tausanga ma taualunga ai sa pali whaaloalo o te ita ia le mamalu o le tūlai whaaloalo a leo leo pa solo mai e loa o le solo a onga ma polisi a taitasi le atunu o sui SS o whaala putonga ma whaala putonga tūma oti o matanga luenga ma whaala putonga taitasi a le malo o au telefou ma onga whāteitai sa a wai I le solo tele le taia o na leila. O sauninga o malawa e ma saniai tau sanga te tasi le whainonga ino le tuto a tasi sa whātaunuina mua pe o tau sanga te tasi sa whātino mai ai o le saunanga au tu o le malu o le malo tu I maleli whanu suala ubi le lua
sa nga I lui tau o lo fea ngai pea ma le atunu o le tanga vai Samoa na sisi na elea le tamaita I palemia fia me na omi mataafa ai o nisi o le sui o fono sa tu sono sui o fono sui tofia le fionga ia le mea lo pati tasi lewa le aso o lo fa mamaluina I le tuto tasi o le nei tausanga ua na o le aso lava ai toia ai lea o ngā ruenga masani ma onga I le aso atai ao talpaiu ua whaamania mai le sui palemia ma o ia fo I le te fono le komiti o le apa malosi o le Liga Board tuala Iosefa Bonifasio ua mai anei o na suasuina ava malolosi e ngā o sia I Samoa nei ma ua ave ai nei I le whaatangana e le ngata o le saonga le mu o lona ngā o sia ina ai whaapena I foi lona whaatawina atu mo le tau mawha le atunu o lea whaatangana o le ngā o sia ina o le apa malosi na whaia I le tele o whaafita uli na tula I mai I le atunu I le mawalunga o le aki mai I le tulanga masani sa iai ai ua matua I si tai tele pa o popo iai ma le whaapawina o le tele na wha te tele I nai ia le whaatau a tangata e vave ai ona ngā Malesi a inu e tasi le whangu malosi e inu ai le totolu ai matua I lei loro lava se mea a o le iloa ni mea ma ona nai lea ava malosi sa tele foi whawhita uli nā deri mai le au ona nā e au fi ai le to tele na mari liwai ona o le whainga lava ale nei ava o le tūlai mai o le whainga malo pou na amata I loa na tāpunia ma whaasare ngau se ino o le voka le nei maisi ava malo losi whapea ma ua le toe wha alongoina ai foi nisi o taua I misanga wha lave e manunua ma mani pioi tangata I le tele o teimi tala na o le nei aso whaatai le whaafonga konga mai manu te leina le whaafonga al tātou o tunu ia manuia fuafuanga o le nei aso malo roi samo nei ia le ngata fo I au mga luenga o lo whaapenga iai tātou o tunu ia tunu I whako atu o Australia, o New Zealand, ia o America Samoa, ia ma pera o se meo lo maua mai ai tātou whaasara launga I le nei tai au manu te reina fuafuanga o le nei aso whaasoi foi. Mano, whaftai la wafionga I le ata noa le tele sa Crichton mo tātou tala fōwo ni nei tai au walongo whaatutuila whaafonga anga le malo le atunu au e sau noa I le longo puia ni ino le atunu I mea o tupu tau tupu mai Samoa tauna I anga le leile atua whaamanuia I la wafionga le ata noa te sa maua lo soifua malolo ina tātou te mafuta I pea wale whaawawina o tātou porkalame ata noa ia o te taritono le aso malolo nei ue tau na ieiso fufuanga te alo e aven lo matua ia ma tamaiti I se piche tau te eva ai ia ma sori ia one ai ia ma fai esi tau papakiu ata noa ia ai manuia le iaso i ona fuafuanga fai ai whaasoifua ia avatu le ava noa ata noa e peto fia sau noa mai mta whaamamai ai Pātai lava no o ia mo le poi le pātai tere lava I le pa ia mana maulungo le tātou atunu o lo mau mai tātou whaasara launga I le ne foi paenga o le aso I tamā matina mātutua ia o le loa o le tātou atunu I so se tafa o le nei le lorangi pāpena ai lātou lo mai mo mai lungo le api o fōlinga ia ma le YouTube ia e mese foi ia lua fionga lau sunga e no ula o fionga tole a ma le sunga ia mai after tele lava mo le avanoa I le nei tai aua pai e foi na tātou e whaso ai ia tele tonu ia o le a tātou mo se avanoa ia I le whai ungo le nei vai aso I le aso sa ia tātou te toe whatapa ia I foi I whaupopongo le tātou talafo mai Samoa ia mo le nei teimi anu tole po ia manu te reino kupango le nei aso whaso I foi soifua ia ata noa te sa o lea ua toe 5 minute o na tālea o le itulai se fulu isini au se tālia taton fo e whai unga lea tātou pokalame tole a foa e se si me te fia sau noa ia ala whai u tātou pokalame le moli atuare whaftai a whina lai u matavasenga me se matavasenga I tō anga I matavasenga I tusi tele whai o lātou tusina ia loa ngai mai lunga le tātou pokalame ia matoe fitu wha ia lātou ia e tō rua la matou sui wo le wāloa
Ia o le si mātou sui e sau, ia ngale palau vale alanga me le se mangaku. Wa ki oki ia le mea, e le lofa se mangaku ng palau vale la ia lea. Ia o le si mako sui. Ia o ke ia o le fia fia. E le fia fia mai ia to le foa e le whamakalainga fo i o le nganga o le tua, whaafonga fo i le mamalo le tunua e mesi fo ia pa anga o tato pokalami. Ia a matwasenga uma o le to lauro i te tau suafa. Ia la to si le fia to fio lunga o pena lunga o tato pokalami nei aso. Lo whamawina e lo finangalo, whataua tele le mauta Samoa, e man sa tole fo te whaitau uma na watu manatu, so soani e mole anga i lunga o tato samaringa, whaftai en mole manoa. Malo, whaftai tole a fōa, ia, whafonga mai o le mamano le atunuu, ia, e me se fō i lea whai u tato pokalame, ia ai o enu ia o lana ngaluenga ne o le whai, o enu ia o tasilia o Media Australia, leo te whai ngaluenga ai, sa o whai ngaluenga mai lava le 2PACR, ia leo o sau i whai eri, ia le media enu matole a fōa, ia e whai mawhafonga o le vaenga wha au whai, ale HRPP o na ua le ai se media la tau te whaasala la wina, fina ngalo fōi o le HRPP, tu sai fōi ma le angai o le malo o lo i ei neili, ia o mea e tutupu, o mea e whaasao sao, ia ma mea fōi e tatau o na whaai loi le mamalo le atunu. Lea lai whai ngā lue ngai ai nuu i le taimi nei, ua a ngā i atu le ngā lue ngā ai nuu a ngā i Samoa, mō le vaenga wha whai a le HRPP, e whape nā fōi ma le vaenga wha whai a le tautua Samoa, o na ele aini li ti o Samoa, ele ai fōi ni TV Samoa, la tau te whaatanga ina, ia nai vaenga wha whai e lua, e whaali o la tau finangalo, i lunga o penga te whailangi, ia i la se si ele fia mai ai a ainu, ia wha malulu atu, o lo whailenga luenga ainu, o le whaalawi loa me tupu le atupu, a wale manuia o si o tātou atunu o Samoa, maona tangata taito tasi, a ele manuia ai na o e o lo tu mai le foe, i le taimi nei, i le vaenga wha au whai and fast, nei ai, mo Samoa atoa uma, pe a whai o Samoa i eso fatu, ia ai, lolona lua. Ia mo whaletua fo ia o Minsta ia na Maleifua ia le tamaititi lea mai baitele. O le wala au lava le Mount Samoa vi ingo le atua. Ia wa whawhainga tā fo ia o na wā mea ni o tama. Soli, o ni anga lava mea e roko ma a akele o mea nei o tama. A o tātou lava tina e iai le loto file mu ma le anga malu. Ia o le loto alofa moni fo ia. Ma te toi ma fau tasi i fo lava, pe ana wha apeo so walo, e whai ngō fia ia oe. Ia se manu ele i o atu le Mount Samoa vi ingo le atua i tūlanga wha apeo nai, le ofisa o leo a o le fautuanga i linga noa, mo o tau uma, mo o lua ia, whaletua ia o Minsta ia, sa vali loa i le tina, sa ili le me nofo ai le tina, sa vali le tina, ia e se mea whai ngō fia le ngawi o kuri wa ailonga ele angana ele leiru o kuri ele peo lo turi. Whai ngō fia le ngawi o tuli mwhato e se itina e fia wa utu fo ilo i mato si tina ia ono o si o na alo o lo su e pea po o aina tangata vale ina. Ia e o le fautuanga na whatina ainu mo o tau mo o lua ia te lua whaafonga mai. Ia po leo atu fo i o nise ta uatu whai ngā maa loa fast se manu. Ele i whaia ngai o ingan Mount Samoa vi ingo le atua, se o ka koupo le alava, le whai mai ua oti e tangata, ai aluatu mau tuli vae, mau loi mata, a toa malo loto salamo moni, ai, se pe ai le se me tupu ai sea, le anga o le alofa o le atua, le sa tatou tala loa ina foi, ile nei taia o le alofa e moni, ma le wha maoni, ia o le fautuanga na, lunga le mato apio fōringa, whaftai tele tusi mai, tele fo i o tau fina ngalo, ia, au ngā le Mount Samoa vi ingo le atua e, whaaleo atua i fo i maua i fo i ni manatu i nei, whaftai ni mafuta mai, whaftai lango maalosi, manuia ne nei vai aso la amisi fo i o tau, me se fo i tapua inga mātua i maota malawa, whaafafonga mai fo i totonu o whalewhai ngā luenga, ia, me se fo i lungo
lo saunoanga e tusa foi matulanga lo tau whamalamaina foi o le tūlanga whasalau o lo e whasalau ai. Nu, ia le te e aranganga maulunga o le tele lewa o whina le o popo e sua se lolo. Ia telefo ia o manatu matulanga whapena. Ia le lei foi ona malamalama o mai a tangata. Nā ngari tō telo tangata. I le malamalama le tūlanga o mene o polo kalame. Ia le ala fulina e whina le iai e whina le o te whamaruru fuli mamaru le tunu. O le pokalame ne o le moto Samoa, o le polo kalame. E tusa leia ma whina le ma pokalame iai. O pokalame fui nei, e ei o lato o tūla fono. E ma whai whina mo ria se pokalame i lungo o tūla fono. E le se mea na whapea le au te wawa ai atu lawa i tō tele foi o lato i e tusi mai wha mai wakakaunga ka pungi le polo kalame. Le ai, e le whapena mea ia me whapenei, e awe le tūla fono. A iei se mea wa se o le polo kalame, e awe le tūla fono. Ia lea la e a fuina le sauno atu ainu. O ainu la, e whainga renga i tono le polo kalame nei. O le whainga o mene o polo kalame. Sauno lava ainu ui, ai fui se mea whale tonu, e awe le tūla fono. E le whai e ni me fuina le ke ewa le malia lea, malia lea whape mai. I me umani o pokalame mo sila fia le tunu. E se dal pokalame no le mauto Samoa inga le tua. E se video vina le tangata taitau tasi e o e lau vale mai lungo o penga tawhailangi. Ma o whai mai lato tala i lungo i o mela na ai la o tau. Ai la i tato a inga manufa pena. So le kulalo lo video nga. A o mea nei o pokalame. E le ai, o pokalame o le ngalvenga. Pei foi o tūlanga, so se ngalwenga lava, pei foi o ngalwenga o whaiwhiau. E le aia lava to le fua e le ngalwenga o whaiwhiau. E tūro le whaiwhiau lunga e le pule lae, whailanga launga. O lona teimi, o lona ngalwenga o whaiwhiau. E whapena foi le moto Samoa vi ingo le tua. Te me sa whai eto le fua, mai ainu lungo le lau dea. O le keimi lava na o le moto Samoa vi ingo le tua, o lona ngalwenga na le whai. Toi o atu sa matalanga e tu sai foi o ta ua le vanga whawhai le HPP, ma le vanga whawhai le tautua. Wa so sola o mato tele pokalame. Ai le a mai ai nunga se leo mai le vanga whawhai le HPP. A wo umma pokalame la lau mai le tele o final le whare nganga o le vanga whawhai le HPP. Lela na e se tō whame le nganga le di. Su ata noa, a mai le fionga le teitei sili a Dr. Tule Epa. Ia whaawau ma le fionga ia Dr. Fualo. Lea lawa ia nele pālengi o tātua tunu. Lea la a mai la vaenga ia tala pepelo. Ia na tali e tufu leo nai toi ina. Ia vaenga ia la fina la tu maulunga. Tali fu leo la ua iai. E se me le tua iai la to. Pe ia na o le vinga na o mene o pokalame. E le va pe se pokalame pule e se sesi. Lei e pule lava le moto Samoa vingo le tua. Ma e o lo iei tonu o lo latou lango ina le pokalame le moto Samoa vi ingo le tua. A wala le oso ale vale fai mai kapungi. Kapungi le pokalame. Mea na e tau mai ai. E le whape nā whainga le mea. O to te whanongo fōtou i e whanmanga isi pokalame. Wa isi pokalame. O lo latou mea na le whale wha. Ai whamanama a wase manuia o tātou tunu. Pero so atu lea a whina lea inu. E whaapupula to eisi a mata au ma whao lava. Tātou e sawa wari lunga tu la fono. Ma le ava ma whao tene. Ia, o le lei, ma lo lava mo toi whaapopo ina whaamalama le mea. Seu ma lo whare te funga. Ia whaafetai, whaapea fo i tō whaatuala. Ia tō whaatuala, ma lo lava whaafetai mau salafa. Whiwhi ai fo i au whainga ruenga mau mku mea iong kalinga. Lito lina petornia taefo whaafetai ma futa mai. Se lina a ling na hion, whaaftai tele, pia fo i vai o lea lofa a leifi, whaaftai, Simori Solomona, ia lea tua, ia ma o tau uma, Felice Ioane o petai anai, ia whaapea fo i fitu o lea pai, Salisulu, whaaftai tele, lava Choti Simi, ia lea tua Choti, ia ai whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo lea tua, i sini o Sitalia.